This message, The Voice of God in These Last Days, by Brother William Marion Branham, was delivered on Sunday morning, 20th of January, 1963, at the Apostolic Church in Phoenix, Arizona, USA. Hungu leri ri nge Rito ra Xikwembu eka masiku lawa yo hetelela hi makwerhu William Marion Branham ri chumayeriwile hi Sonto nimixo hi ti 20 ta Sunguti 1963 eApostolic Church ePhoenix, Arizona, USA. Certainly a privilege to be back amongst these Spanish people again this morning. And I wonder if Jim's getting this, oh, he is getting the recording. I've still got the record that the little Spanish choir made when I was here before with Brother Garcia. And I forget that little song they used to sing me, but oh, how I like that. Hakunene i nkateko ku vuyela endzhaku exikarhi ka vanhu lava va Spanish nakambe mixo lowu. Naswona ndza tivutisa loko Jim a ri karhi a swi kuma leswi. Oh, u le ku kumeni ka nkandziyiso. Ndza ha ri na wona nkandziyiso lowu khwayere leyitsongo ya Spanish yi nga wu endla loko ndzi ri kwala ekusunguleni na makwerhu Garcia. Kutani ndzi rivele xinsin'wana lexi a va ndzi yimbelelela xona. Kambe oh, hi laha ndzi swi tsakelaka ha kona sweswo. And those children now are all grown, married. I hear from them now and then. And I walked in this morning and seen little Joseph. Now, it really done something to me, and I was certainly happy to see him. Kutani vana lavaya sweswi hinkwavo va kurile na ku tekana. Ndzi twa kusuka eka vona nkarhi na nkarhi, naswona ndzi nghenile mixo lowu, kutani ndzi vona Joseph lontsongo, naswona sweswi hakunene swi endlile swin'wana eka mina, naswona hakunene a ndzi tsakile ku ku vona. Now, I got one word I can say in Spanish. Would you like to hear it? Hallelujah. Kutani sweswi ndzi na rito rin'we leri ndzi nga ri vulaka hi Spanish. Xana mi nga tsakela ku ri twa? I hallelujah. I'll never forget the word of trying to get a deaf woman to hear me one time. Now, I may say this all wrong, you see, but the best I remember it was, "Oye." Is that right? Hear me. Here. Right. Oye. And then never forget Gloria a Dios. Just wonderful. Ndzi nge pfuki ndzi ri rivele rito leri. A ndzi ri karhi ndzi ringeta ku endla leswaku wansati loyi a nga twiki a ndzi twa nkarhi wun'wana. Sweswi ndzi nga ha vula leswi hinkwaswo hi ku hoxeka, ma swi vona, kambe swo antswa ku tlurisa leswi ndzi swi tsundzukaka a ku ri oye. Hi swona sweswo, ndzi yingise, yingisa, oye, naswona mi nga pfuki mi rivele. Gloria a Dios, ntsena swi sasekile. Oh, I've had the opportunity to be down in the capital, Mexico City, speak with them down there. How happy I was. Oh, ndzi vile na nkateko wa ku va ehansi le ntsindza eMexico City ku vulavula na vona kwalahaya, hi laha a ndzi tsakile ha kona. And I was in Finland after I was here, and always remind me, speaking to a little Finnish woman, they taken me up to what they call a Bethany. Every nation has its own idea. Are you getting a rebound? I'm too close to that. Can you hear all right? That's it. Naswona a tshamela ku a ndzi ri eFinland endzhaku ka loko ndzi vile lahawani, naswona minkarhi hinkwayo swi ndzi tsundzuxa hi ku vulavula na wansati lontsongo wa muFinnish. Va ndzi tekile ku ya eka leswi va swi vulaka Bethany. Tiko rin'wana na rin'wana ri na mavonelo ya rona. Ndzi xana mi le ku kumeni ka ngulumelo? Ndzi le kusuhi ngopfu na xexo. Xana mi swi twa kahle xana? Hi swona sweswo. This little woman, she was a lovely little person, but she was like me. She liked to talk a whole lot. And the interpreter, she talked real fast, and the interpreter couldn't say it fast enough to what she wanted to say it. And she'd stand and her face would get red. She said, "I've got it in for them guys at Babylon." Wansati loyi lontsongo a ri ximunhwani xo rhandzeka, kambe a fana na mina, a tsakela ku vulavula ngopfu. Kutani mutoloki wansati a vulavula hi ku hatlisa swinene, naswona mutoloki a nga ta swi vula hi ku hatlisa ku ringanela eka leswi wansati a lava ku swi vurisa xiswona. Kutani a ta yima ivi xikandza xa yena xi va na mafelangati, a ku, "Ndzi swi ngheniserile vanakulorhi eBabilona." But you know, I've noticed that all the birds all sing in English. Dogs bark in English. Babies cry in English. I wonder what's the matter with us anyhow. But each one of us think that our language will be the millennium language, of course. But we who have received the Holy Ghost, that is true, because we have a heavenly language. Yes. Kambe ma swi tiva, ndzi xiyisisile leswaku hinkwaswo eswinyenyana swi yimbelela hi Xinghezi, timbyana ti vukula hi Xinghezi, vana va rila hi Xinghezi. Ndza tivutisa leswaku i yini xiphiqo hi hina hambiswiritano, kambe un'wana na un'wana wa hina u ehleketa leswaku ririmi ra hina ri ta va ririmi ra millennium hakunene, kambe hina lava nga amukela moya lowo kwetsima walowo i ntiyiso, hikuva hina ririmi ra le tilweni. We have Brother Roll here with us this morning, a diplomat from Washington. I believe he served under 5 or 6 presidents, 7 presidents. And you know how I feel standing on this platform and speak with a man like that sitting behind me. Hina makwerhu Roll hawani na hina mixo mudiplomati kusuka eWashington. Ndzi pfumela leswaku u tirhile ehansi ka 5 kumbe 6 wa ti-president, 7 wa ti-president. Naswona mi tiva hilaha ndzi titwaka hakona ku yima eka leyi, eka platform leyi, ndzi vulavula na wanuna wo kotisa yaloye a tshameke endzhaku ka mina. But his testimony always was such an outstanding one to me, and especially when I believe he was Lutheran, if I'm not mistaken, he was Catholic or Lutheran. Kambe vumbhoni bya yena minkarhi hinkwayo a byi ri lebyi nga kahle ngopfu eka mina, naswona ngopfungopfu loko ndzi pfumela leswaku a ri mi-Lutheran, loko ndzi nga hoxisi, ku nga va Mukhatoliki kumbe mi-Lutheran. And he said something about crawling under a tent in a Pentecostal meeting. And he got up, finally he made his way to the altar. And when he did, the Lord came down upon him and blessed him so much that I think he can speak in about 7 different languages. And said he tried one, it didn't work. They tried another, it didn't work. I suppose he can speak Spanish same as you all can. Naswona u vurile leswaku swin'wana mayelana na ku kasa ehansi ka tende enhlengeletanweni ya Xipentekosta, kutani a tlakuka. Eku heteleleni u tekile ndlela ya yena ku ya ealtarini, kutani loko a swi endlile, Hosi yi xikerile ehenhla ka yena, kutani yi n'wi katekisa swonghasi lero ndzi ehleketa leswaku u kota ku vulavula hi kwalomu ka 7 wa tindzimi to hambanahambana, naswona u vurile leswaku u ringetile yin'we yi nga tirhi, kutani a ringeta yin'wana yi nga tirhi. Kutani ndzi tshemba leswaku wa swi kota ku vulavula hi Spanish ku fana na hilaha hinkwenu ka n'wina mi nga swi endlaka. So he tried all of them and they wouldn't work. And so you know what? God was so good, he come down and gave him a language he never tried before and said it worked. That's right. I think that's the way it'll be on the other side. Swi nga leswi u ringetile hinkwato ka tona, naswona a ti nga ta tirha. Kutani ma vona, ma tiva ku ri i yini? Xikwembu a xi ri kahle swonghasi. Xi xikerile ehansi kutani xi n'wi nyika ririmi leri nga se tshamaka a ri ringeta. A ku ra tirha, hi swona sweswo. Ndzi ehleketa leswaku yeleyo i ndlela leyi swi nga ta va xiswona eka tlhelo lerin'wana. Many memories I hold in my heart of the little church up, I believe that, I forget where it's at. It's over here somewhere close to Tonto Street. And I remember that. I can think of the word Hurtado Street, where the Spanish Apostolic Church used to be. Mikhumbulo yo tala leyi ndzi yi khomaka embilwini ya mina ya kereke leyitsongo le henhla, ndzi pfumela leswaku ndzi rivala laha yi nga kona, yi kona kwala kun'wana ekusuhi na Ntonto Street. Kutani ndza swi tsundzuka sweswo, ndzi kota ku ehleketa hi rito Tonto Street laha Spanish Apostolic Church a yi tolovelekile ku va kona. I was saying to the pastor, this would be a grand place to have a revival. Plenty of room, new church, fine people. So I think it would be in line for a revival someday. You pray for that. Come in and have a revival. Now, I hope it's just a repeat of that we had over at the other church. A ndzi ri karhi ndzi byela mufundhisi leswaku leyi yi nga va ndhawu ya kahle ngopfu ku va na mpfuxelelo, vuako byo tala, kereke yintshwa, vanhu va kahle, swi nga leswi ndzi ehleketa leswaku yi ta va entileni wa mpfuxelelo siku rin'wana. Mi swi khongelela sweswo, mi ta va na mpfuxelelo. Sweswi ndza tshemba leswaku ko va ku vuyelela ka leswi hi nga va na swona le kerekeni leyin'wana. I remember standing in the yard, leaning over the fence up and down the streets, trying to leave there of a night time. It was sure was a thrill that I've never forgotten. Ndzi tsundzuka loko ndzi yimile ejarateni, ndzi tiseketerile hi fense ehenhla ni le hansi ka xitarata eka ku ringeta kusuka lahaya ni vusiku. Hakunene a ku ri nyanyuko lowu ndzi nga se tshamaka ndzi wu rivala. And I've got a record of the little ladies, the missus and the brethren, who sang and made a record. And they would try to sing Only Believe, and they didn't get it out just right. You know, they'd say, instead of only believe, they'd bring out Yoni believe, see. Naswona ndzi na nkandziyiso wa vamanana lavatsongo, vamhani na vamakwerhu lava va nga yimbelela na ku endla nkandziyiso. Kutani a va ta ringeta ku yimbelela pfumela ntsena, naswona a va nga ri humeseli ehandle kahle. Ma swi tiva, a va ta ku ematshan'wini ya ku pfumela ntsena, a va ta ri humesela ehandle yonia pfumela, ma vona. And I remember Rebecca, my daughter, Sarah, and yet they say, Daddy, play that little record of the little, instead of saying Spanish, they couldn't speak it word, it said Spanish girls. Little Spanish girls singing. You only believe. Naswona ndzi tsundzuka Rebecca, nhwana wa mina, Sarah, naswona hambiswiritano va ri, Papa, yimbelela, tlangisa nkandziyiso luwa wuntsongo wa lavatsongo. Ematshan'wini ya ku vula Spanish, a va nga swi koti ku vula rito leriya. Va ku vanhwenyana va xipinichi, vanhwenyana lavatsongo va xipinichi lava va yimbelelaka pfumela ntsena. Well, I remember they followed the meeting. The revival is on them. And they followed the meeting all the way to the West Coast. Kunene ndza tsundzuka leswaku a va landzelela nhlengeletano. Mpfuxelelo a wu ri kona nkarhi wa kona, naswona a va landzelela nhlengeletano ndlela hinkwayo ku ya eWest Coast. And a little thing anchored in my heart when we left California, Brother Moore and I and Brother Brown, way up at the Capitol. And when I went down through that building that night, those kids standing there singing that, He careth for you. You've heard it. Through sunshines or shadows, He careth for you. Naswona mina, nchumu lowuntsongo wu khomelerile embilwini ya mina loko hi suka eCalifornia, makwerhu Moore na mina na makwerhu Brown le henhla entsindza. Kutani loko ndzi rhelerile hi muako luwa vusiku byebyo, vana lavaya a va yimile lahaya va ri karhi va yimbelela leswaku xi na mhaka na wena. Mi swi twile, eku vangameni ka dyambu kumbe mindzhuti, xi na mhaka na wena. Many times in foreign nations, upon the battlefields of the world's strife, trying to bring the message of Christ, I'd remember those girls and boys singing that song to me, He careth for you. Through sunshines or shadows, He still careth for you. So That's been a great inspiration to help. Minkarhi yo tala eka tinxaka timbe ehenhla ka timbala ta nyimpi ta madzolonga ya misava ku ringeta ku tisa hungu ra Kreste, a ndzi ta tsundzuka vanhwanyana na vafana lavaya a va ndzi yimbelelela risimu leriya xi na mhaka na wena eku vangameni ka dyambu kumbe mindzhuti, xa ha ri na mhaka na wena. Swi nga leswi wolowo wu vile huhutelo lowukulu mpfuneto. Meeting your fine pastor, and so happy to see that the church is alive and you've got this great, beautiful building here, setting off, plenty of parking room, just a real place in the hands of the Holy Spirit. If we can just get Him to see it and know that we are calling for a revival, I believe He would give one. Ku hlangana na mufundhisi wa n'wina wa kahle na ku tsaka swinene hi ku vona leswaku kereke ya hanya, naswona mina muako lowu lowukulu wo saseka lahawani wu tshamisile hinkwenu, tindhawu to hlaya to paka kona ntsena i ndhawu ya xiviri emavokweni ya moya lowo kwetsima. Loko ntsena hi nga endla leswaku wu yi vona na ku tiva leswaku hi le ku vitaneni ka mpfuxelelo wona, ndzi pfumela leswaku wu ta hi nyika wun'we. Now, tonight, we're at Brother Outlaw's church, the Jesus Name Church, over on the other side. Brother Outlaw, I believe, is Apostolic Church too. I think he just calls his name, the church, Jesus' name. I think he's apostolic in belief. And so we're to be there tonight. And now we're not saying to the Spanish church, now come over there, because you stay at your post of duty. Sweswi vusiku lebyi hi le kerekeni ya makwerhu Outlaw, kereke ya Jesus Name, le tlhelo lerin'wana. Kutani makwerhu Outlaw ndzi pfumela eka i kereke ya Apostolic na yena. Ndzi ehleketa leswaku ntsena u vitana vito ra yena kereke Jesus Name. Ndzi ehleketa leswaku i miapostol hi ku pfumela. Swi nga leswi hi ta va kwalahaya vusiku lebyi. Kutani sweswi a hi le ku byeleni ka kereke ya Spanish. Sweswi tanani lahaya hikuva mi tshama emhandzini ya ntirho wa n'wina. And then there's going to be a great rally of the Christian businessman beginning Thursday after the services are closed in other churches on Thursday. And this convention, they're going to have outstanding speakers. And so Oral Roberts and some Methodist brother just got saved, and they claim he's a very forceful speaker. And I'm sure you'll enjoy these conventions. Kutani ku ta va na ku hlangana lokukulu ka Christian businessman kusukela hi Ravumune endzhaku ka loko swikhongelo swi pfarile etikerekeni letin'wana hi Ravumune. Kutani convention leyi va ta va na swivulavuri swa kahle swinene, swi nga leswi Oral Roberts na makwerhu un'wana wa Methodist loyi a nga ha ku ponisiwa, naswona va koxa leswaku hi yena xivulavuri xa matimba. Kutani ndza tshemba leswaku mi ta tiphina hi ti-convention leti. The new teenage children, they got a rally there for the teenagers too, as Brother just announced. I'm having my children there so they can get in on this. And so now come over. We'd be glad to have you. The Lord bless you all. Na n'wina vakondlo andzidi va na ku hlangana lahaya ka vakondlo andzidi na vona, tanihi laha makwerhu a nga ha ku tivisa. Ndzi le ku yiseni ka vana va mina lahaya leswaku va ta nghenelela eka leswi. Swi nga leswi sweswi tanani hi ta tsaka ku va na n'wina. Hosi yi mi katekisa hinkwenu. And now I want to turn in the Bible and read some of His blessed Word. And I've chosen this morning for just a little while, I don't want to hold you too long, some texts. And one of them is found in 1 Samuel, the other found in Isaiah. And I'd like to read from Isaiah first. Kutani sweswi ndzi lava ku pfula eBibeleni Kutani ndzi hlaya rin'wana ra rito ra xona lero kateka, naswona ndzi hlawurile emixweni lowu ntsena eka xikadyana. A ndzi lavi ku mi khomeleta nkarhi wo leha ngopfu. Matsalwa man'wana, naswona rin'wana ra wona ri kumeka eka Samuel wo rhanga, lerin'wana ri kumeka eka Isaya, naswona ndzi ta tsakela ku hlaya kusuka eka Isaya ku sungula. And can you hear all right all around? In between these mics, you seem to be very sensitive to me. I don't know why. You hear all right out there? Raise up your hand. Good, good. Naswona xana mi swi twa kahle hinkwako kwala xikarhi ka switeka marito leswi swi tikomba swi ndzi twa ngopfu. A ndzi tivi leswaku hikokwalaho ka yini. Mi swi twa kahle kwaleno? Yimisani mavoko ma n'wina. Swi kahle, swi kahle. Now, I'm just a teeny bit hoarse. Of course, that's from speaking much. And since I was here with this Spanish brethren about 16 years ago, I guess, maybe about 16 or 17 years ago, well, I've been preaching ever since. So I was tired then, I said, and I'm still tired, but I'm still going on by the grace of God. Sweswi ntsena ndzi na mavharavharanyana hakunene. Sweswo swi suka eka ku vulavula ngopfu, naswona hi mpfhuka ka loko ndzi vile lahawani na vamakwerhu lava va Spanish kwalomu ka 16 wa malembe lawa ya nga hundza, ndza tshemba, kumbexani kwalomu ka 16 kumbe 17 wa malembe lawa ya nga hundza kunene, ndzi vile ndzi ri karhi ndzi chumayela hi mpfhuka ka sweswo. Swi nga leswi a ndzi karhele nkarhi wa kona, ndzi vurile, naswona ndza ha karhele, kambe ndzi tama ndza ha ya emahlweni hi tintswalo ta Xikwembu. Now, let's turn to Isaiah 40, the 40th chapter of Isaiah, and the first chapter, or the third chapter of 1 Samuel. And while we're holding them places for the reading of the Word, I would like now for us to bow our heads just a moment for prayer. Sweswi a hi pfuleni eka Isaya 40, kavanyisa ka 40 ka Isaya, na kavanyisa ko sungula, kumbe kavanyisa ka vunharhu ka Samuel wo rhanga. Kutani loko ha ha khomile tindhawu ta ku hlayiwa ka rito, ndzi nga tsakela sweswi ku va hina hi korhamisa tinhloko ta hina ntsena xikadyana xa xikhongelo. Our Heavenly Father, we are grateful today for this privilege of standing in this lovely sanctuary that's dedicated to God and for His work. And as we know that your servants have stood behind this platform here, a pulpit, many times, and with a dedicated life to your service. Tatana wa hina wa le matilweni, hi khensa swinene namuntlha hikokwalaho ka nkateko wa ku yima exivandleni lexi xo hlawuleka xo saseka lexi nga nyiketiwa eka Xikwembu ni le ka ntirho wa xona. Kutani tanihi laha hi swi tivaka leswaku malandza ma wena ma yimile endzhaku ka platform leyi lahawani kumbe pulpit minkarhi yo tala, naswona hi vutomi lebyi nga tinyiketela entirhweni wa wena. And this morning brings back memories of a revival that was just starting with the Holy Spirit that had come down in the form of a big light, like a pillar of fire. And it spoke that the message should sweep the earth. And now today that is history. Na leswaku leswi mixo lowu swi vuyisela mikhumbulo endzhaku, mikhumbulo ya mpfuxelelo lowu ntsena a wu ri eku sunguleni hi moya lowo kwetsima lowu nga xikela ehansi hi xivumbeko xa rivoningo lerikulu ku kotisa langavi ra ndzilo, naswona ri vulavurile leswaku hungu ri fanele ku kukula misava. Kutani sweswi namuntlha sweswo i matimu. The message has caught fire through great men after seeing it like Oral Roberts and Tommy Osborne and Tommy Hicks and many others. And through the efforts that we have put forth together, we see the message has set revival fires in every nation under heaven of the Pentecostal message. To this we give thanks and praise to Thee, Almighty God. Hungu ri khomile ndzilo hi vavanuna lavakulu endzhaku ka ku ri vona, ku kotisa Oral Roberts na Tommy Osborne na Tommy Hicks na van'wana vo tala. Kutani hi matshalatshala lawa hi nga ma veka kun'we emahlweni, ha swi vona leswaku hungu ri vekile mindzilo ya mpfuxelelo etikweni rin'wana na rin'wana ehansi ka tilo wa hungu ra Xipentekosta. Eka leswi hi nyika ku khensa na ku dzunisa eka wena, o Xikwembu xa matimba. And now today we pray that you will condition our hearts. Get ready for a great rapture that will take place soon, we believe. And if our hearts are not in condition for that, or for anything else that you have in store for us, we pray you forgive us of our shortcomings and will speak to us today through thy word. Kutani sweswi namuntlha hi khongela leswaku u ta toloveta timbilu ta hina ku lulamela ku vutliwa lokukulu loku ku nga ta humelela ku nga ri khale. Ha pfumela, kutani loko ku ri leswaku timbilu ta hina a ti le ka xiyimo xa sweswo kumbe xa swin'wana na swin'wana leswi u nga hi hlayisela swona, ha khongela leswaku u hi rivalela milandzu ya hina naswona u vulavula na hina namuntlha hi rito ra wena. Bless the pastor of this church, its deacons, trustees, and all the laity, the members. Bless this little choir and the pianists, the musicians. All together, bless them who enter the gates of this place. Katekisa mifundhisi wa kereke leyi, madiakoni ma yona, matrasti na hinkwavo vanhu ntsena. Swirho, katekisa khwayere leyi leyitsongo na muchayi wa piyano, vayimbeleri hi ku katsakanya. Katekisa lava va nghenaka etigedeni ta ndhawu leyi. May they go out changed each time, a little closer to you than they were when they come in. Grant it, Father. May that be so even this morning, for we asked it in Jesus' name. Amen. Ingaku va nga huma va cincile nkarhi wun'wana na wun'wana, swintsongonyana ekusuhi na wena ku tlula leswi a va ri xiswona loko va nghena. Hi nyike swona, Tatana, naswona ingaku sweswo swi nga va tano hambi ku ri mixo lowu, hikuva hi swi kombela hi vito ra Yesu. Amen. Now turning to the book of Isaiah, the 40th chapter, we read. Sweswi ku pfula ebukwini ya Isaya, kavanyisa ka vu-40, ha hlaya. Comfort ye, my people, saith God. Speak ye comfortable words unto Jerusalem, and cry unto her that her warfare is accomplished, that her iniquity is pardoned. For she has received of the Lord's hand double for her sins. Chavelelani, chavelelani tiko ra mina, ku vula Xikwembu. Vulavulani marito ya chavelela eka Yerusalema, kutani mi n'wi huwelela leswaku vukhumbi bya yena byi herile, leswaku ku homboloka ka yena ku rivaleriwile, hikuva u rihiwile kambirhi hi voko ra Hosi hikokwalaho ka swidyoho swa yena. The voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Rito ra loyi a huwelelaka emananga, lunghisani ndlela ya Hosi, khulelani mananga endlela ya Xikwembu xa hina. Every valley shall be exalted, and the mountain and hill shall be made low, and the crooked shall be made straight, and the rough places plain. Nkova wun'wana na wun'wana wu ta tlakusiwa, ntshava yin'wana na yin'wana ni xitsunga xin'wana na xin'wana swi ta mbundzumuxiwa, nakona ku gombonyoka ku ta lunghisiwa, Na tindhawu leti nga fambekiki ti ta endliwa rivala. And the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. For the mouth of the Lord has spoken it. Kutani ku kwetsima ka hosi ku ta paluxiwa, kutani nyama yin'wana na yin'wana yi ta ku vona, hikuva nomu wa hosi wu vurisile. Now, in the book of Samuel, 1 Samuel, 3rd chapter, I want to read the 1st, 2nd, and 19th verse. Sweswi ebukwini ya Samuel wo rhanga, kavanyisa ka vunharhu, ndzi lava ku hlaya yo sungula, ya vumbirhi na ndzimana ya vukhume-nkaye. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. Kutani wandzisanyana Samuel a tirhela hosi emahlweni ka Heli, kutani rito ra hosi a ri kala emasikwini lawaya, a ku nga ri na xivono xo pfuleka. And it came to pass at the time when Eli was laid down in his place, and his eyes began to wax dim, that he could not see, ere the lamp of God went out in the temple of the Lord, where the ark of God was. And Samuel was laid down to sleep, that the Lord called, and he answered, Here am I. Kutani swi humelerile hi nkarhi wolowo loko Heli a etlele endlwini ya yena, kutani mahlo ya yena ma sungurile ku phumela, a nga ha voni. Haya rivoningo ra Xikwembu ri nga se timeka etempeleni ya hosi, laha areka ya Xikwembu a yi ri kona. Kutani Samuel a etlerile ehansi, hosi a vitana, yena a hlamula, hi mina loyi. The 19th verse. And Samuel grew, and the Lord was with him, and he did let none of his words fall to the ground. Ndzimana ya vukhume-nkaye, Samuel a kula, kutani hosi yi ri na yena, kambe a nga tshikanga rito rin'we ra marito hinkwawo ya yena ri wela ehansi. Oh, that would be enough text that we could speak on here for a month. And we could draw much context from this glorious text. But this morning, and we just have about 20 minutes to get out in proper time from our, I guess the Sunday school is over, or maybe it follows this, I don't know. But however, I want to use the text of the voice of God in this last days. Oh, yalawa ya tava ya ri matsalwa yo ringanela lawa hi ma vulavulaka lahawani ku ringana n'hweti, naswona hi nga koka tinhlamuselo to tala kusuka eka tsalwa leri ro kwetsima. Kambe emixeni lowu, kutani ntsena hi na kwalomu ka 20 wa timinetse ku va hi huma hi nkarhi lowu faneleke kusuka eka ya hina. Ndzi tshemba leswaku xikolo xa Sonto xi herile, kumbexana xi landzela endzhaku ka leswi, a ndzi swi tivi. Kambe hambiswiritano, ndzi lava ku tirhisa tsalwa ra rito ra Xikwembu eka masiku lawa yo hetelela. It's a very outstanding time. We realize that where we're speaking from in the Scriptures, that it said there was no open vision in the days of Samuel. Therefore, where there's no vision, the Bible said the people perish. I nkarhi wa kahle swinene hi lemuka leswaku laha hi hlayaka kona kusuka ematsalweni leswaku mate a ku nga ri na xivono xo pfuleka hi masiku ya Samuel. Hikokwalaho laha ku nga riki na xivono, Bibele yi te vanhu va lova. We must have a vision. And visions comes to the prophets. And it's the word of the Lord spoken to them. Hi fanele ku va na xivono, naswona swivono swi ta eka vaprofeta, naswona i rito ra hosi leri vuriwaka eka vona. And we find out that Eli was not a prophet. Eli was a priest. And he was getting old. And his eyes were going dim. And he could not see to get around. He was a great, heavy man. And he had began to let the work of the Lord go undone. Kutani hi kuma leswaku Heli a nga ri muprofeta, Heli a ri muprista, nakona a ri karhi a khalabya, naswona mahlo ya yena a ma sungula ku phumela, naswona a nga koti ku vona ku va a rhendzeleka, a ri wanuna lonkulu wo tika. Kutani a sungurile ku tshika ntirho wa hosi wu famba wu nga endliwanga. That's something like it is of today. I think the church, the organization and denominations, they've been on the field for a long time and they're beginning getting laxed. And the work of the Lord is being left undone. Naswona wolowo i nchumu lowu wu nga tanihi leswi swi nga xiswona namuntlha. Ndzi ehleketa leswaku kereke, vandla na ti-denomination swi vile ensin'wini nkarhi wo leha, naswona swi le ku sunguleni ka ku debya, kutani ntirho wa hosi wu tshikiwa wu nga endliwanga. The word of truth, because the church in itself has become dim-sighted. And we need today the voice of God to speak among us. Bring us back. Rito ra ntiyiso, hikuva kereke yona n'winyi yo hundzukile ya riphume, kutani hi lava namuntlha rito ra Xikwembu ku va ri vulavula exikarhi ka hina, ri hi tlherisela endzhaku. And see, Eli had laid down and his eyesight was failing. He was a priest and they had no open vision from the Lord. And that great need, and God has promised to meet the need of the hour. He always does that. Kutani mavona, Heli a tshamile ehansi, naswona ku vona ka yena a ku ri eku tsandzekeni, a ri muprista, naswona a va nga ri na xivono xo pfuleka kusuka eka hosi, naswona xilaveko lexo tano. Kutani Xikwembu xi tshembisile ku fikelela xilaveko xa awara, xa swi endla minkarhi hinkwayo. And we need the voice of God today to meet the need of the hour. Amen. Meet the time that we're living in. And after He has promised it, we can rest assured that He will keep His promise. That's the confidence that the believer has in his Maker, that He promised to meet the need. Naswona hi lava rito ra Xikwembu namuntlha ku va ri fikelela xilaveko xa awara, ku fikelela nkarhi lowu hi nga eku hanyeni eka wona. Kutani endzhaku ka loko xi swi tshembisile, hi nga wisa hi tiyile leswaku xi ta hlayisa xitshembiso xa xona. Wolowo i ntshembo lowu mupfumeri a nga na wona eka mutumbuluxi wa yena, leswaku u tshembisile ku fikelela xilaveko. And today, one reason that the church is in the condition that it's in is because there is so many voices. So many other voices to attract the church from the voice of God, till it's very doubtful that many would hear the voice of God, though it spoke right in their midst. Kutani namuntlha, xivangelo xin'we lexi kereke yi nga eka xiyimo lexi yi nga eka xona, hikokwalaho ko va ku ri na marito yo tala, marito man'wani mo tala mo koka rinoko ra kereke kusuka eka rito ra Xikwembu, Ku kondza swi kanakanisa swinene leswaku vo tala va nga twa rito ra Xikwembu hambiloko ri vulavurile exikarhi ka vona. They perhaps wouldn't even understand it because it would be a foreign thing to them. They have got themselves so much centered on the voices of the day. Kumbexani a va nga ta kala va ri twisisa hikuva a ri ta va ri ri rimbe eka vona. Va tinghenisile exikarhi ka marito ya siku. And if we notice in our scripture reading that the voice of God was foreign to them. And it's become that way again today, that the voice of God, there is so many other voices. Kutani loko hi xiyisisa eku hlayeni ka matsalwa ya hina leswaku rito ra Xikwembu a ri ri rimbe eka vona, naswona swi hundzukile hi ndlela yaleyo nakambe namuntlha leswaku rito ra Xikwembu ku na marito man'wani mo tala ngopfu. And then if God promised He would give us that, and if other voices are contrary to the voice of God, then it must be the voice of our enemy to confuse us, that we would not understand the voice of God when it spoke. Kutani loko Xikwembu xi tshembisile leswaku xi ta hi nyika sweswo, naswona loko marito laman'wani ma hambana na rito ra Xikwembu, kutani ku fanele ku ri rito ra nala ku va ri hi pfulunganya leswaku hi nga koti ku twisisa rito ra Xikwembu loko ri vulavula. And we noticed it was something similar to that with Eli and with Samuel, but Eli recognized right away that it was God, and it was absolutely a blasphemy on Eli. Kutani ha swi lemuka leswaku a ku ri nchumu lowu yelanaka na lowu a wu ri na Heli na Samuel, kambe Heli u swi lemukile xikan'wekan'we leswaku a ku ri Xikwembu, naswona a ku ri xisandzu hi ku hetiseka eka Heli. Because the voice of God speaking to Samuel had told him about Eli's wrongdoings, for he had babied his sons, and they had taken money and the flesh from the offerings that was not right, and they were doing things wrong, contrary to God's word. Hikuva rito ra Xikwembu loko ri vulavula na Samuel ri n'wi byerile hi swendlo swa Heli swo hoxeka, hikuva u lemile majaha ma yena, naswona a va ri karhi va teka mali na nyama kusuka eka mihlengo. Sweswo a swi nga lulamanga, naswona a va endla swilo swo hoxeka swo hambana na rito ra Xikwembu. And Samuel had only thing that Samuel could do was speak exactly, and he was a little reluctant to do so because it was against the very place that he was sent to be raised up in, Eli, and in the temple. But Eli said, "Speak on." And Kutani Samuel a ri na nchumu wun'we ntsena lowu Samuel a ta wu endla, a wu ta vulavula leswi swi nga xiswona, kutani a si halala ku endla tano, hikuva a swi lwisana na ndhawu ya leyi a rhumeriwile ku va a ya kurisiwa kona, Heli na le tempeleni. Kambe Heli u te, "Vulavula," mavona. And he told him exactly what was going to happen, that Samuel or Eli's day was finished as a priest because God had spoke, and God was sending His message through Samuel the prophet. Kutani e n'wi byerile hi ku hetiseka ka leswi a swi ya eku humeleleni, leswaku Samuel kumbe masiku ma Heli a ma herile tanihi muprista, hikuva Xikwembu a xi vulavurile, naswona Xikwembu a xi ri karhi xi rhumela hungu ra xona hi Samuel wa miprofeta. Very odd birth, dedicated to the Lord from a child. God spoke to him as a child and was preparing him for a work that laid ahead. And Eli's time was finishing up. Ku tswariwa loku nga tolovelekangiki a nyiketiwa eka hosi kusukela evuhlangini. Xikwembu xi vulavurile na yena tanihi n'wana, naswona a xi ri karhi xi n'wi lulamisela ntirho lowu a wu tshamile emahlweni, naswona nkarhi wa Heli a wu ri karhi wu hetisela. There is so many voices in the earth today that it is absolutely a hard thing because it deadens the voice of the supernatural. Ku na marito mo tala swinene emisaveni namuntlha leswaku hakunene i nchumu wo tika hikuva wu dlaya rito ra leswi nga ehenhla ka ntumbuluko. There is so many intellectual voices, great voices, a mighty man who are intellectual that in their intellectual conditions even shake the nations. They're just not overnight people, but they shake nations, bringing great organizations together, great campaigns, floridly. Ku na marito mo tala swinene ma swa vutlhari, marito ma kahle ma vavanuna va matimba lava va nga tintlhari, leswaku eka swiyimo swa vona swa vutlhari va ninginisa hambi ku ri matiko. Ntsena a vo va vanhu lavo ngo tumbuluka sweswi, kambe va ninginisa matiko, va tisa mavandla lamakulu kun'we, mapfhumba lamakulu ma swiluva. And a person would be a bit confused. It's enough to confuse them of how that these things go on and prosper. And there's voices that raise up and do these things, and it causes the voice of God to be placed way back somewhere. The true voice of God. Kutani munhu a nga va loyi a pfulunganyekeke switsongo, swi ringanerile ku va pfulunganya. Swa hilaha swilo leswi swi yaka emahlweni na ku humelela, naswona ku na marito lawa ya pfukaka na ku endla swilo leswi, kutani swi vanga leswaku rito ra Xikwembu ri vekiwa le ndzhaku kun'wanyana, rito ra ntiyiso ra Xikwembu. And the voice of God, they say, how will we know it's the voice of God? Because for today, then, it was a vindicated prophet. Kutani rito ra Xikwembu va ri, xana hi ta swi tiva njhani leswaku i rito ra Xikwembu? Hikuva eka namuntlha, kutani a ri ri eka muprofeta loyi a tiyisisiweke. Now, today how we know it's the voice of God, because it's the manifestation of the prophet's word. This is God's prophet. And the true voice of God only brings back that real, living, supernatural God with His supernatural Word, with the supernatural manifestation of the true Word. Then we know that it's the voice of God. Sweswi namuntlha, hi laha hi swi tivaka leswaku i rito ra Xikwembu, hikuva i ku vonakarisiwa ka rito ra miprofeta. Loyi i miprofeta wa Xikwembu, naswona rito ra ntiyiso ra Xikwembu ri vuyisela ntsena lexiya xa xiviri lexi hanyaka, Xikwembu lexi nga ehenhla ka ntumbuluko, na rito ra xona leri nga ehenhla ka ntumbuluko, na ku vonakarisiwa loku nga ehenhla ka ntumbuluko ka rito ra ntiyiso. Kutani ha swi tiva leswaku i rito ra Xikwembu. Because, and that's super, there's so much other in the other realms that just almost deaden that out. But remember, it will glisten. It'll come forth. It'll do it. Hikuva naswona leswiya swi nga ehenhla, ku na swo tala swonghasi swin'wana eka swivandla leswin'wana leswi ntsena hakanyingi swi ri dlayaka. Kambe tsundzukani, ri ta vangama, ri ta humelela, ri ta swi endla. Now, there is a voice today in the world of politics. That's a great voice. And people absolutely in this great day of politics, it's all mixed up in their churches and everything. Sweswi ku na rito namuntlha emisaveni ya tipolitiki, lero i rito lerikulu. Kutani vanhu hi ku hetiseka Eka siku leri lerikulu ra tipolotiki va ta hinkwaswo swi hlangananile etikerekeni ta vona na hinkwaswo. And many times that we have just seen recently that the voice of politics is actually stronger than the voice of God in the churches. Or the American people would have never did what they just done. They'd have never done it. Naswona minkarhi yo tala sweswo ha ku swi vona ku nga ri khale leswaku rito ra tipolotiki kahlekahle ri tiyile ku tlula rito ra Xikwembu etikerekeni. Kumbexani vanhu va le Amerika a va ta va va nga kalangi va swi endla leswi va ha ku swi endlaka, ma vona, a va ta va va nga kalangi va swi endla. If the voice of God would have been kept alive in the church, they'd have never made that mistake. But the voice of politics is so much stronger in the earth today than the voice of God until people sold their Christian birthrights for a mess of popularity, education, and political power. It's such a shame to see it. Loko rito ra Xikwembu a ri lo hlayisiwa ri hanya ekerekeni, a va ta va va nga kalangi va swi endla swihoxo leswiya. Kambe rito ra tipolotiki ri na matimba swinene emisaveni namuntlha ku tlula rito ra Xikwembu, ku kondza vanhu va xavisa mfanelo ya vona ya ku tswariwa ya Vukreste hikokwalaho ka thyaka ra ku duma, dyondzo na matimba ya tipolotiki. I tingana swonghasi ku swi vona. The very thing that our nation was made what it's made on. The people turned right back around and voted in the thing that we left the other country and the Plymouth Rock and Mayflower and them come over here and establish this great economy that we have. Nchumu wolowo tiko ra hina ri nga endliwa hi wona, leswi ri nga endliwa eka swona. Vanhu va hundzulukerile endzhaku na ku vhotela nchumu lowu hi nga wu siya etikweni lerin'wana. Kutani ePlymouth Rock na Mayflower naswona swi ta lahawani na ku simeka ikhonomi leyikulu leyi hi nga na yona. Is the very thing that we fought so hard to come out of, we put ourselves right back in its clutches. Because that the Bible speaks it would be that way. I nchumu walowu hi nga lwa hi matimba swonghasi ku huma eka wona, hi tihoxile endzhaku eka vufumbarheli bya wona. Hikokwalaho ko va Bibele yi vula leswaku swi ta va hi ndlela yaleyo. And the system of Eli, a priest instead of a prophet, the prophet is the Word, and the priest was the church. Kutani mafambiselo ma Heli, muprista ematshan'wini ya miprofeta. Miprofeta i rito, naswona muprista a ri kereke. And it's got in such a place till it began to get so loose that the Word is foreign to the people. They don't get it. Then you can speak it and they don't understand it because they're not trained to it. Paul said, if the trumpet gives an uncertain sound, who will know to prepare himself for battle? Kutani swi fikile eka ndhawu yo tano ku kondza swi sungula ku debya laha rito ri nga va rimbe eka vanhu. A va ri kumi, kutani mi nga ri vulavula, naswona a va ri twisisi hikuva a va dyondzisiwanga eka rona. Paul i te, loko nanga yi nyika mpfumawulo lowu nga twisisekiki, xana i mani loyi a nga ta tiva ku ti lulamisela nyimpi ke? The people are trained to a church voice, a church trumpet. We've got more in our Sunday school than the rest of them's got. That don't mean a thing. Vanhu va leteriwile eka rito ra kereke, nanga ya kereke. Hi na swo tala eka xikolo xa hina xa Sonto ku tlula leswi lavan'wana hinkwavo va nga na swona. Sweswo a swi vuli nchumu. We've got more in our denomination than the rest of them's got. We're the biggest amongst the denominations. See, that's the kind of a voice that the people are trained for. Hi na swo tala eka denomination ya hina ku tlula leswi lavan'wana hinkwavo va nga na swona. Hi hina lavakulukumba ku tlurisa exikarhi ka ti-denomination. Ma vona, wolowo i muxaka wa rito leri vanhu va nga leteriwela eka rona. In the street, they go out to get the people and bring them in. Tens of thousands times thousands in great campaigns. Bring them in. Exitarateni, va ya ehandle ku ya kuma vanhu na ku va tisa endzeni. Makume ya magidi ku andzisa hi magidi eka pfhumba lerikulu va nghenisa. What are they interested in? We got the biggest church, we got the biggest congregation, we got the highest membered Sunday school, we got the mayor of the city come to our church. That might be all good. But if that same church isn't trained to the voice of God, the gospel trumpet, what good does it do? Xana va tsakisiwa hi yini? Hi na kereke leyikulu ku tlurisa, hi na nhlengeletano leyikulu ku tlurisa, hi na xikolo xa Sonto lexi nga na swirho swa le henhla ku tlurisa, hi na meyara wa doroba a taka ekerekeni ya hina. Sweswo swi nga va swi ri kahle hinkwaswo, kambe loko kereke leyi fanaka yi nga leteriwanga eritweni ra Xikwembu, nanga ya evhangeli, xana hi swihi swa kahle leswi yi swi endlaka? And when a thing rises just like has rose amongst our government, what's happened? The church didn't know the voice of the trumpet. And they don't know what to do. Kutani loko nchumu wu pfuka ntsena, tanihi laha wu nga pfuka eka mfumo wa hina, xana ku humelerile yini? Kereke a yi nga ri tivi rito ra nanga, naswona a va nga swi tivi leswi va nga swi endlaka. The great promise of prosperity, an intellectual giant coming in, and they went right over the very thing that the Bible predicted and brought it in. See? A political voice. Xitshembiso lexikulu xa ku humelela, xihontlovila xa vutlhari lexi nghenaka endzeni, naswona va yile kwale henhla ka nchumu wa lowu Bibele yi nga wu vumba na ku wu nghenisa endzeni, ma vona, rito ra xipolitiki. And it proved that it overrode the religious voice, or they'd never done what they did. The gospel voice. Kutani ri khorwisile leswaku ri kavanyetile rito ra swa vukhongeri, kumbe a va ta va va nga swi endlanga leswi va nga swi endla, rito ra evhangeli. Because we're promised a lot of stuff. We're promised prosperity, and no doubt but what we'll get it. But still, that doesn't mean anything to a believer. Hikuva hi tshembisiwile hi ta swilo swo tala, hi tshembisiwile ku humelela, naswona a ku na ku kanakana kambe hi leswi hi nga ta swi kuma. Kambe hambiswiritano, sweswo a swi vuli nchumu eka mupfumeri. Turn over in the book of Hebrews at the 11th chapter. Listen to that St. Paul speak, how they in the days wandered about in sheepskins and goatskins, was destitute. Not a place, couldn't enter the city. Pfulani eka buku ya Vaheveru, eka kavanyisa ka 11, mi yingisa mukwetsimi luya Paul loko a vulavula hi laha va nga hi masiku lawaya va nga tsendzeleka hinkwako, va ambele madzovo ya tinyimpfu ni ya timbuti, a va ri swisiwana, va nga ri na ndhawu, a va nga ta nghena edorobeni. I was reading in the Nicaea Council, one of the great issues come up at Nicaea, Rome, 300 years after the death of Christ. And the great Nicaea Council, one of the great church that stood for what was right, they wanted the Bible. And the Roman converts of the first church of Rome had injected dogmas. A ndzi ri karhi ndzi hlaya eka Nicaea Council loko mhaka leyikulu yi ta pfuka eNicaea eRoma, 300 ya malembe endzhaku ka rifu ra Kreste. eNicaea Council leyikulu, Loko kereke leyikulu leyi a yi yimela leswi a swi lulamile, a va lava Bibele, kutani va hundzuke va Marhoma va kereke yo rhanga ya Rhoma, a va tlhaverile tidyondzo to hambuka. To say, for instance, like we have Christmas. Christmas, Christ is no more born on the 25th day of December than I was. Why, the hills of Judea are snowy. It contrasts all other Bible prophecies. He was born in the spring like all lambs are born. Ku vula leswaku xikombiso tanihi laha hi nga na Khisimusi. Khisimusi, Kreste a nga tswariwanga hi siku ra vu-25 ra N'wendzamhala ku tlula hi laha a ndzi ri xiswona. Hikokwalaho ka yini? Swiganga swa Yudiya a swi ri na gamboko, naswona yena swi hambana na lebyin'wana hinkwabyo vuprofeta bya Bibele. U tswariwile hi ximun'wana, ku kotisa hi laha swinyimpfana hinkwaswo swi tswariwaka ha kona. Why was he born in a barn instead of a house? He was a lamb. Why wasn't he not just run up to the altar, to this altar where he was nailed to the cross? He was led to the cross. You lead the sheep to the slaughter. He was a lamb. Then he was born when lambs is born. Hikokwalaho ka yini a tswariwile etshangeni ematshan'wini ya yindlu, a ri xinyimpfana? Hikokwalaho ka yini a nga tsutsumerisiwanga ealtarini kumbe ealtarini ya yena laha a nga beleriwa kona xihambano? U rhangeriwile ku ya exihambanweni, mi rhangela tinyimpfu ku ya eku dlayiweni, a ri xinyimpfana, kutani u tswariwile loko swinyimpfana swi tswariwa. But you see, to do that, they had the sun god's birthday, which on the solar system, the sun in the 5 days from December the 20th until December the 25th, there's hardly a moving at all of the sun. It varies a little each day. It gets longer and longer and longer until it hits its longest day in July. And then in December, its shortest day. Kambe maswivona ku endla sweswo va vile na siku ra ku tswariwa ka Xikwembu xa dyambu. Leswi eka mafambiselo ya dyambu, dyambu eka 5 wa masiku kusukela hi ra vu-20 ra N'wendzamhala ku ya eka ra vu-25 ra N'wendzamhala, ku hava ku fambafamba na switsongo ka dyambu. Ri hambana switsongo siku rin'wana na rin'wana, ri va ro leha na ku leha na ku leha ku kondza ri ba siku ra rona ro leha ku tlurisa hi Mawuwani. Kutani hi N'wendzamhala i siku ra rona ro koma ku tlurisa. And then that little time of the 25th, from the 20th to the 25th, they had the Roman circus and the celebration of the sun god's birthday. Kutani xikadyana lexiya xa vu-25 kusukela hi ra vu-20 ku ya eka ra vu-25 a va ri na sorokisi ra Xirhoma na ku tlangeriwa ka siku ra ku tswariwa ka Xikwembu xa dyambu. So then Jupiter, which is a Roman god, and then they injected it and saying then we will take the Son of God and the Sun God's birthday, put that together to be one great celebration. That's contrary. And all the many injections that they placed in there. Swi nga leswi Jupiter lexi a xi ri xikwembu xa Rhoma, kutani va xi tlhaverile hi ku vula leswaku hi ta teka n'wana wa Xikwembu na siku ra ku tswariwa ka Xikwembu xa dyambu, hi veka sweswo kun'we ku va ku tlangela kun'we lokukulu. Sweswo swa hambana, naswona vutlhaveri byo tala lebyi va nga byi nghenisa kwalahaya. And then when them true men of God who wanted to stay with the Word, like Polycarp, Irenaeus, Martin, those great early sainted men who wanted to stay with the truth. And when they brought through the Nicaea Council, some of those people had been so rejected Until prophets came in out of the wilderness with nothing around it but a piece of sheepskin to sit in that council. But they knowed the word of the Lord. Kutani loko vavanuna va ntiyiso va Xikwembu lava a va lava ku tshama na rito ku kotisa Polycarp, Irenaeus, Martin, lavaya vakulukumba ve le ku sunguleni, vavanuna va vakwetsimi lava a va lava ku tshama na ntiyiso. Kutani loko va tisile Nicaea Council, van'wani va vanhu lavaya va ariwile swonghasi ku kondza vaprofeta va nghena kusuka emananga va nga tiphutselanga hi nchumu handle ka madzovo ya tinyimpfu ku va va tshama eka huvo yeleyo, kambe a va tiva rito ra Hosi. But popularity, them 15 days of bloody politics, and overrode it. Then we had 1,000 years of dark age. But God promised that that trumpet would sound again. Always the people listens to the true voice of the Word. Always examine what you do by the Word. Kambe ndhuma, masiku lawa ya 15 ya tipolitiki ta ngati na ku ri kavanyeta, kutani hi vile na magidi ya malembe manguva ya munyama, mavona. Kambe Xikwembu xi tshembisile leswaku nanga liya yi ta yimba nakambe. Nkarhi hinkwawo vanhu va yingisa rito ra ntiyiso ra tsalwa. Nkarhi hinkwawo mi kambela leswi mi swi endlaka hi tsalwa. The voice of politics. And we in America and the rest of the world have a loud speaking voice today, and that's the voice of Hollywood. It's captured the world. Rito ra tipolitiki, kutani hina eAmerika na misava hinkwayo hi na rito leri ri vulavulelaka ehenhla namuntlha, naswona lero i rito ra Hollywood, ri vutlile misava. Let somebody come out in Hollywood with something, you find it all over the country. Now, we notice that they have set a pattern for our women on their dress, their hairstyles. They set that dress. Tshikani un'wani a humela ehandle eHollywood na swin'wana, mi ta swi kuma hinkwako etikweni. Sweswi ha swi lemuka leswaku va vekile maendlelo hinkwavo vavasati va hina eka tirhoko ta vona, switayele swa misisi ya vona, va veka rhoko yaleyo. The church ought to know the voice of the trumpet of God on that. But there's so much confusion because, you see, others do so. Examples. Don't ever pattern yourself after that kind of example because it's perishable. Always hear the voice of God, what He says about it. Kereke a yi fanele ku tiva rito ra nanga ya Xikwembu eka sweswo. Kambe ku na mpfilumpfilu wo tala swonghasi hikuva mi vona van'wani va ri karhi va endla tano. Xikombiso, mi nga pfuki mi ti xaxametile endzhaku ka muxaka wa xikombiso xexo, hikuva xa heriseka. Nkarhi hinkwawo mi yingisa rito ra Xikwembu, leswi xi swi vulaka mayelana na swona. And then we notice in Hollywood they raise up things, and just let me speak just a moment on this before we go further. Kutani ha swi lemuka eka Hollywood va pfuxa swilo, kutani ndzi pfumeleleni ndzi vulavula ntsena xikadyana eka leswi loko hi nga se ya emahlweni. There was a thing come out not long ago that a man in Hollywood, nothing against the man, now he's a mortal that Christ died for, but just to show you. A ku ri na nchumu lowu nga humela ehandle ku nga ri khale ngopfu leswaku i wanuna eHollywood a hi nchumu wo lwisana na wanuna sweswi, hi loyi a faka, loyi Kreste a nga fela yena, kambe ntsena ku kombisa n'wina. They invented a little thing called, the kids use called the hula hoop or something. And if you ever noticed the vulgarity and things that follow that, what? In the little children. That's not right. Va tumbuluxile nchumu wuntsongo lowu vuriwaka vana va wu tirhisa, wu vuriwa hula hoop. hula hoop kumbe swin'wana. Kutani loko mi kale mi lemuka nhlamba na swilo leswi landzelaka sweswo, leswi eka vana lavatsongo, leswi swo ka swi nga lulamangiki. Now, Hollywood is full of the gunfighters. Now, anyone that knows history knows that them people back there in them days that was gunfighters like the different fellas, they wasn't decent citizens. They were renegades. They were like Al Capone and Dillinger. Sweswi Hollywood yi tele hi valwi va swibalesa. Sweswi hi mani na mani loyi a tivaka matimu wa swi tiva leswaku vanhu lavaya va le ndzhaku hi masiku lavaya, lava a va ri valwi va swibalesa ku kotisa vanakulorhi vo hambanahambana, a va nga ri vaakatiko va mikhuva leyinene, a va ri vagwinihi, a va kotisa Al Capone na Dillinger. They got a Hollywood play they called on the television, they called Gunsmoke. I heard on the monitor the other day that the fellow that plays it, Arnez or something, or Arnez, or I forget what his name is, and he's supposed to take, he represents Matt Dillon, who was a sheriff in Kansas. Vana ntlangu wa Hollywood lowu va wu vulaka eka television, va wu vula musi wa xibalesa, naswona ndzi swi twile eka monitor siku rin'wana leswaku nakulorhi loyi a wu tlangaka, Arnes kumbe swin'wana, kumbe Arnes, kumbe ndzi rivele leswaku vito ra yena i mani, naswona u fanele ku teka u yimela Matt Dillon loyi a ri muhlayisi wa nawu eKansas. And Matt Dillon was as yellow as a rabbit. He shot 28 men in the back, innocent people, going outside of Dodge City and waiting in a bush. And when a man come along, that somebody call him and tell him that there was a certain villain coming through, and he stay out there, and when the man come in and shoot him through the back. Kutani Matt Dillon a ri wa xitshopani ku kotisa mpfundla, u baleserile 28 wa vavanuna enhlaneni, vanhu lava nga riki na nandzu, a ya ehandle ka Dodge City, kutani a rindzela exihlahleni. Kutani loko wanuna a ta kwalahaya, munhu luya wo karhi a ta n'wi huwelela, kutani a n'wi byela leswaku a ku ri na mbavha yo karhi leyi nga ekuteni, kutani a tshama kwalahayani, naswona loko wanuna a nghena a ta n'wi balasela hi le nhlaneni. Now we find this big guy that comes down. Why, it's absolutely glorifying sin. But the little children of our country can tell you more about Matt Dillon than they can tell you about Jesus Christ. Sweswi hi kuma leswaku i nakulorhi lonkulu loyi a taka. Hikokwalaho ka yini? Hi ku kwetsimisa xidyoho hi ku hetiseka. Kambe vana lavatsongo va tiko ra hina va nga mi byela swo tala hi mayelana na Matt Dillon ku tlula hi laha va nga mi byelaka hi Yesu Kreste. The stores, the 10-cent stores, and the clothing department is hanging full of little toy guns with little hats that you could buy anywhere. It's all right to wear that, but I'm just telling you, see. Then the commercial world picks that thing up and makes millions of dollars off of it. Switolo swa khume ra macheleni na ndzawulo ya swiambalo swi nembelerile swi tala hi swibalesa leswitsongo swa tithoyi na swihuku leswitsongo leswi mi nga swi xavaka kun'wana na kun'wana. Swi lulamile ku ambala sweswo, kambe ntsena ndzo va eku mi byeleni, ma swi vona. Kutani va misava ya swa vuxavisi yi tlakula nchumu wolowo, kutani yi endla timiliyoni ta tidolara kusuka eka wona. We have what we call St. Patrick's Day. We have what we call these religious holidays. And the commercial world has picked it up. And they make millions. Millions of dollars. Hi na leswi hi swi vulaka St Patrick's Day, hi na leswi hi swi vulaka tiholideyi ta vukhongeri, kutani misava ya swa vuxavisi yi swi tlakurile naswona va endla timiliyoni ta tidolara. Mother's Day, bunches of flowers. Why, every day should be an honorable day to Mother. She's off somewhere old, go see her. That'll be worth more than all the flower you could send her or anything else. Siku ra vamanana, swikatsa swa swiluva. Hikokwalaho ka yini siku rin'wana na rin'wana ri fanele ku va siku ro xiximeka eka manana? U le kule kun'wana, u khegurile, famba u ya n'wi vona. Sweswo swi ta va swi durha ku tlula swiluva hinkwaswo leswi u nga n'wi rhumelaka swona kumbe nchumu wun'wana ni wun'wana. See, but they pick it up. It's a voice, and we blend right in with it. It's really not right. But what are you going to do? See, we're just, I'm trying to get to a point here to tell you something. What I believe, the voice is rare. The voice of God. Mavona, kambe va swi tlakula i rito naswona hi xaxamela kahle na rona. Hakunene a swi lulamanga. Kambe xana mi ta endla yini? Mavona, ntsena ndzi le ku ringeteni ka ku nghena emhakeni lahawani ku mi byela swin'wana leswi ndzi swi pfumelaka. Rito ra kala, rito ra Xikwembu. Now we find out if they set the pace. And did you ever notice our young boys has become Ricky and Elvis? You got a child named that, change it right quick. Call him number 1 or 2 or something. Sweswi hi kuma leswaku va vekile goza. Kutani xana mi kale mi swi xiyisisa? Majaha ya hina ma hundzukile Ricky na Elvis. Mina n'wana loyi a thyiweke sweswo, ri cinceni hi ku hatlisa, mi n'wi vitana nambara yo sungula kumbe ya vumbirhi kumbe swin'wana. Don't, that's a horrible, you say, what difference does the name mean? Well, sure it means something. Your name characterizes your life. Now, Brother Branham, you're on numerology. No, I'm not. I'm on thus saith the Lord. Mi nga swi endli sweswo swa chavisa. Mi ri hi kwihi ku hambana loko vito ri ku vulaka? Hikokwalaho ka yini? Kunene ri vula swin'wana. Vito ra wena ri hlawulekisa vutomi bya wena. Sweswi makwerhu Branham u le ka vuvhumbi byo tirhisa tinhlayo. E-e, a ndzi tano, ndzi le ka leswi hosi yi swi vulaka. Why was it when Jacob, he lived to his name as deceiver, supplanter, Jacob. And when God changed him, he changed his name. Hikokwalaho ka yini loko Yakobo a hanyile ku ya hi vito ra yena tanihi mukanganyisi, musivi Yakobo, kute loko Xikwembu xi n'wi hundzurile, xi cincile vito ra yena. God changed Saul to Paul, Simon to Peter. Certainly to have something. And Ricky and Elvis and such names as that is the modern American name which throws a child automatically right into that. Xikwembu xi cincile Saul ku ya eka Paul, Simon ku ya eka Petro. Hakunene ri na swin'wana. Kutani Ricky na Elvis na mavito yo tanihi yalawa i mavito ya ximanguva lawa ya Amerika lawa ya hoxaka n'wana xikan'wekan'we eka sweswo. See what I mean? I hope I don't, I better back up and don't get too far on a limb here. See what I mean? She wouldn't understand. Ma swi vona leswi ndzi swi vulaka? Sweswi ndza tshemba leswaku swa antswa ndzi tlhentlhanyana naswona ndzi nga yi ekule erhavini lahawani. Ma swi vona leswi ndzi swi vulaka? Sweswo a mi nga ta swi twisisa. But all these things is not even understood by the common person. They don't catch it because they got one trend. That's all they listen to. Those voices. Kambe swilo leswi hinkwaswo a swi twisisiwi hambi ku ri hi munhu wa ntolovelo. A va swi khomi hikuva va na maendlelo man'we. Hi sweswo ntsena hi leswi va yingisaka swona. Marito lawaya. There's the voice of philosophers. Communism. Promising something that they cannot stay by. And yet, a great percent of the American people are wrapped up in communism. Kuna rito ra vativi va swa vutlhari, xikhomonisi leri tshembisaka swilo leswi va nga ta ka va nga tshami na swona. Kutani hambiswiritano, tiphesente letikulukumba ta vanhu va le Amerika va phutseriwile hi xikhomonisi. Now I've been in communism zones rather, in Germany, on the east side of Berlin. Sweswi ndzi vile eka xikhomonisi, tindhawu ta xikhomonisi swa antswa eJarimani, etlhelweni ra vuxa bya Berlin. They had great big houses to show the outside. You ought to walk on the inside, and they're not even finished. It's a false economy. They're trying to push over something. A va ri na tiyindlu ta kahle letikulu to kombisa ehandle. A swi lava mi famba endzeni ka tona. A ti helangi na ku hela. I ikhonomi ya vunwa. Va le ku ringeteni ka ku susumetela ehenhla ka swin'wana. And in Russia, the birthplace of communism, which many years ago when I was just a boy preacher, I'd say 33 years ago, when Nazism, fascism, and communism was rising, I said, I speak in the name of the Lord. They'll all wind up in communism. Naswona eRussia, ndhawu ya ku tswariwa ka xikhomonisi leyi malembe yo tala lawa ya nga hundza, loko ndza ha ri muchumayeri wa jaha, ndzi nga ha ku 33 wa malembe lawa ya nga hundza, loko Nazism, fascism na xikhomonisi swi ri karhi swi pfuka, ndzi te ndzi vulavula hi vito ra Hosi, hinkwaswo swi ta tsondzeleka eka xikhomonisi. But did you ever think God has left us an avenue out if we just take it? There's only 1% of Russia that's communism. 1%. But they're the controlling percent. Kambe xana mi kale mi ehleketa Xikwembu xi hi siyerile patu ro humela ehandle loko ntsena hi nga ri teka. Ku na 1% ntsena ya Russia leyi nga xikhomonisi, 1% kambe hi yona phesente leyi lawulaka. 1% of communism. 1% of Russia is communism, rather. But they control. And the same thing. Hollywood's one place, but they're in control. 1% ya xikhomonisi, 1% ya Russia i xikhomonisi swa antswa, kambe ya lawula. Naswona nchumu lowu fanaka, Hollywood i ndhawu yin'we, kambe va lawula. About 1/3 or 2/3 of the population of the United States goes to church and is church members, but they control in those denominations. Kwalomo ka 1/3 kumbe 2/3 wa vanhu va United States va ya ekerekeni, naswona i swirho swa kereke, kambe va lawula eka ti-denomination letiya. What communism needs over there is the voice of God. Amen. Rise up among them. Amen. And it'll put it to a shame. Leswi xikhomonisi xi swi lavaka kwalahaya i rito ra Xikwembu leri nga pfuka ehenhla ka vona, naswona ri ta xi khomisa tingana. In Finland, when that little boy was raised from the dead that day, and they was bringing me 3 squares away where this little fellow was raised up the dead, communists, soldiers, Russians, standing there with the Russian salute and the tears running down their cheeks, they said, we will receive a God that can raise the dead. Amen. EFinland, loko xifanyetana lexiya xi ta pfuxiwa ekufeni siku leriya, kutani a va ri karhi va ndzi tisa swikwere swinharhu hi le kule, laha na kulorhi loyi lontsongo a nga pfuxiwa kona. Mufi, masocha ma xikhomonisi ma Russia va yimile hikwalahaya hi ku saluta ka xirhaxiya, Naswona mihloti yi ri karhi yi khulukela emarhameni ya vona. Va te, hi ta amukela Xikwembu lexi nga pfuxaka vafi. It's the negligence of the Catholic Church and the Lutheran Church and all those denominations in there taking all the money and building organizations and giving the people nothing. They live like the rest of the people. I vusompfa bya kereke ya Catholic na kereke ya Lutheran na hinkwato ti-denomination letiya, naswona va le ku tekeni ka mali hinkwayo na ku aka mavandla, kutani a va nyiki nchumu eka vanhu. Va hanya ku kotisa vanhu lavan'wana hinkwavo. There's got what Russia needs is a prophet to rise on the scene with the word of the Lord that can shut them out. Then that 90% will take over. Ku fanele ku leswi Russia ri swi lavaka i muprofeta ku va a pfuka eka mbono na rito ra hosi, sweswo swi nga pfala nomo. Kutani 90 wa tiphesente letiya ti nga teka vulawuri. What America needs is a voice of the prophet of God who could stand up and condemn Hollywood and condemn these things in the name of Jesus Christ. And the Holy Ghost Church will take over. Too much confusion. See, too many voices of contrast against it. Leswi America ri swi lavaka i rito ra muprofeta wa Xikwembu loyi a nga yimaka kutani a tshinya Hollywood, naswona a tshinya swilo leswi hi vito ra Yesu Kreste, kutani kereke ya moya lowo kwetsima yi ta teka vulawuri. Mpfilumpfilu wo tala swinene, ma vona, marito yo tala swinene yo hambana lawa ya lwisanaka na rona. The church, its voice. Each one wants more members. The Baptist wants it all. Methodist wants it all. Presbyterian. We all have these, and Catholics look like it's going to take it all. And they will. That's exactly the voice of God out of this Bible. They will rule. But the Most High God shall finally rule. The saints shall take over one day. The Bible said so. They will take over. Kereke, rito ra yona, yin'wana na yin'wana yi lava swirho swo tala. Baptist yi swi lava hinkwaswo, Methodist yi swi lava hinkwaswo, Presbyterian hinkwerhu hi na swona leswi, naswona Catholic yi tikomba ingaku yi ta swi teka hinkwaswo, naswona va ta swi endla. Lero hakunene i rito ra Xikwembu hi ku hetiseka kusuka eBibeleni leyi. Va ta fuma, kambe Xikwembu xa le henhla-henhla xi ta hetelela xi fuma. Vakwetsimi va ta teka vulawuri siku rin'wana. Bibele yi vule tano, va ta teka vulawuri. Such an awful lot of voices. Then there's the voice of the false prophet. That's a terrible voice. Man who calls himself a prophet. A prophet, of course, is a preacher. The modern word prophet absolutely means a man that preaches under inspiration. Ku tala swonghasi ka marito, kutani ku na rito ra muprofeta wa vunwa. Lero i rito ro chavisa. Wanuna loyi a tivulaka muprofeta. Muprofeta hakunene i muchumayeri. Rito ra ximanguva lawa, muprofeta hi ku hetiseka ri vula wanuna loyi a chumayelaka ehansi ka huhutelo. There is a man who stands and calls himself a prophet and denies the Word of God. Denies the truth of God. There's so many voices. Kuna wanuna loyi a yimaka kutani a tivula muprofeta, kutani a tsan'wa rito ra Xikwembu, a tsan'wa ntiyiso wa Xikwembu. Kuna marito yo tala ngopfu. Just a few moments ago, there was a brother out there directing me where to come in up here, but I guess he wondered why I went on up the street and turned around and come back. If you're here, brother, I was listening to something. It was our colored friends, the Negro. Ntsena xikadyana lexi nga ha ku hundza, a ku ri na makwerhu loyi a ri karhi a ndzi komba ndlela yo ta lahawani. Kambe ndza tshemba leswaku a tivutisa leswaku hikokwalaho ka yini ndzi fambile ku tlhandluka hi xitarata, kutani ndzi hundzuluka ivi ndzi vuyela endzhaku. Loko u ri kona makwerhu, a ndzi yingiserile swin'wana. A ku ri vanghana va hina va makhaladi, manegro. They got a temple here, and they call it the Elijah Muhammad or something. Young Elijah Muhammad, raising up with a voice and saying that they are the voice that's going to bring the colored race out of this chaos. Vana tempele lahawani, naswona va yi vitana Eliya Muhammad kumbe swin'wana, Eliya Muhammad lontsongo. Va pfuka na rito, naswona va vula leswaku hi vona rito leri nga ta humesela rixaka ra makhaladi ehandle ka mpfilumpfilu lowu. That you see the very thing, they're Muslims here, they're mosques. Well, don't you see that the very background of it, it's wrong? Sweswo ma swi vona nchumu wa luwa ma-Muslim ya vona ya kwala mosque ya vona. Hikokwalaho ka yini a mi swi voni leswaku vuyimelo bya vona byi hoxekile? The colored people, just like the white people, brown people, and yellow people, not back to Mohammedanism, but come back to Christ. The very principles that the Bible teaches. Mohammedanism is against the Word. Vanhu va makhaladi ntsena ku kotisa vanhu vo basa, vanhu va buraweni na vanhu va xitshopani, ku nga ri ku tlhelela eka Mohammedism, kambe vuyelani endzhaku eka Kreste, yona milawu leyi Bibele yi yi dyondzisaka. Mohammedism byi lwisana na rito. I had the privilege of leading 10,000 Mohammedans to Christ one time at Durban, South Africa. Sweswi ndzi vile na nkateko wo yisa 10 ra magidi wa va Mohammed eka Kreste nkarhi wun'wana eDurban, Afrika-Dzonga. It produces nothing but psychology. And psychology is all right as long as psychology don't deny the Word. But when psychology denies the Word, then psychology is wrong. It gives an uncertain sound. A byi humelerisi nchumu ehandle ka ntivomiehleketo, naswona ntivomiehleketo wu lulamile ntsena loko ntivomiehleketo wu nga tsan'wi rito. Kambe loko ntivomiehleketo wu tsan'wa rito, kutani ntivomiehleketo wu hoxekile, wu nyika mpfumawulo lowu nga twisisekiki. There's everything else will pass but God's Word. Jesus said so. Heavens and earth will pass away, but my word shall never pass away. So you see, we must stay with the Word. The voice. Kuna swilo leswin'wana hinkwaswo swi nga ta hundza ehandle ka rito ra Xikwembu. Yesu u vule tano, matilo na misava swi ta hundza, kambe rito ra mina ri nga ka ri nga hundzi. Swi nga leswi ma swi vona, hi fanele ku tshama na tsalwa rito. So many confused things. The people get up, they don't know the Word, and they say things. And maybe it sounds very reasonable. Communism is a very reasonable thing. Everybody the same. There's no more capitalists, they're all communists. Vo tala swinene va pfulunganya swilo. Vanhu va pfuka, a va ri tivi rito, naswona va vula swilo. Kumbexani swi twala swi twisiseka swinene. Xikhomonisi i nchumu lowu twisisekaka swinene. Vanhu hinkwavo va fana, a ka ha ri na macapitalist, hinkwavo i makhomonisi. Did you ever stop to think that that's a false revival? Communism is? And where did he pattern it after? Jesus said the two spirits would be so close it would deceive the elected if possible. Xana mi kale mi yima ku ehleketa leswaku sweswo i mpfuxelelo wa vunwa? Xikhomonisi hi xona, naswona xana hi kwihi laha a nga swi xaxameta endzhaku ka swona? Yesu u te mimoya leyimbirhi yi ta va ekusuhi swinene, yi ta hambukisana vona vahlawuriwa loko swi nga koteka. And everything the devil's got, it's a perversion of what God created. Sin is righteousness perverted. A lie is the truth misrepresented. Adultery is an act that God ordained us to perverted. Kutani hinkwaswo leswi diavulosi a nga na swona i ku soholotiwa ka leswi Xikwembu xi nga swi tumbuluxa. Xidyoho i vululami lebyi nga soholotiwa. Vunwa i ntiyiso lowu nga tolokiwa hi ku hoxeka. Vuoswi i xiendlo lexi Xikwembu xi nga hi vekela xona, xi soholotiwile. All unbelief is the perversion of belief. You have to deny the truth in order to take the perversion. See, straighten out these voices. Test them by the Word and see if it's truth. Ku kala ku pfumela hinkwako i vuencenyeti bya ku pfumela. Mi fanele ku tsan'wa ntiyiso ku va mi teka ku soholota. Ma vona, lulamisani marito lawa, ma ringeteni hi rito, kutani mi vona loko ma ri ntiyiso. Oh, how we could go on and on these voices of the day, but our time's past. But so many voices that people don't know what to do. Oh, hi laha hi nga yaka emahlweni na ku ya emahlweni eka marito lawa ya namuntlha, kambe nkarhi wa hina wu hundzile. Kambe ku na marito yo tala swinene laha vanhu va nga tiviki leswi va nga swi endlaka. The Methodists will finally hear a Baptist preacher. They'll go over there. They'll stay there a while, and then they go to Lutheran. Ma Methodist va ta hetelela va twile muchumayeri wa Mubaptist. Va ta ya kwalahaya, va ta tshama kwalahaya nkarhinyana, kutani va ya eka Lutheran. And in the Pentecostals, they have different groups. One will run to one and one to another. Then back and forth. It shows you're not stable. Kutani eka ma Pentecostal va na mintlawa yo hambanahambana. Wun'wana wu ta tsutsumela eka wun'wana na wun'wana eka wun'wana, kutani endzhaku na le mahlweni swi kombisa leswaku a mi tiyanga. Hear his voice. Amen. Here it is wrote on paper. The voice. The voice will be confirmed if it is the truth. Yingisani rito ra yena hi leri lahawani ri tsariwile ephepheni. Rito ri ta tiyisisiwa loko ri ri ntiyiso. The church world don't know what to do. The political world is in chaos. Everything seems to be in chaos. Fellows run from here. Something else rise up. Some jacket, some coat. Misava ya xikereke a yi swi tivi leswi yi nga swi endlaka. Misava ya tipolitiki yi le ka mpfilumpfilu. Swilo hinkwaswo swi tikomba swi ri eka mpfilumpfilu. Vanakulorhi va tsutsuma kusuka laha, nchumu wun'wanyana wu pfuka, baji rin'wana, jasi rin'wana. When I was in Rome, they got 19 different vindicated nails that was drove in Jesus' hand. And there's only 3. But yet they've got the record at 19 different nails. Loko ndzi ri eRhoma, a va ri na 19 wa swipikiri swo hambanahambana leswi tiyisisiweke leswi a swi beleriwile evokweni ra Yesu, naswona ku na swinharhu ntsena. Kambe hambiswiritano va na rungula ra leswaku i swipikiri swa 19. Now what difference does it make who has a nail? Christ never left us nails to worship. He left us the Holy Spirit. Amen. By His Word. Sweswi xana hi kwihi ku hambana loko swi ku endlaka leswaku i mani a nga na xipikiri? Kreste a nga kalangi a hi siyela swipikiri swo swi gandzela. U hi siyele moya lowo kwetsima hi rito ra yena. These signs shall follow them that believe. They'll have the original nail. They'll have, these signs shall follow them that believe. They'll belong to the denomination I started. He started none. See how the voice is contrary? Swikombiso leswi swi ta landzela vona lava va pfumelaka. Va ta va na xipikiri xa xiviri. Va ta va na swikombiso leswi swi ta landzela vona lava va pfumelaka. Va ta wela eka denomination leyi ndzi nga yi sungula. A nga sungulangi na yin'we. Ma swi vona hi laha rito ri hambanaka ha kona. But these signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils. There's the word. They shall speak with new tongues. Take up serpents that would not harm them. If they drink deadly things that would not bother them. If they lay their hands on the sick, they shall recover. And you watch these things, plus all the rest of the Scripture, put together. Kambe swikombiso leswi swi ta landzela vona lava va pfumelaka. Hi vito ra mina va ta hlongola madimoni. Hi lero rito va ta vulavula hi tindzimi letintshwa. Va ta khoma tinyoka. Sweswo a swi nge va vavisi. Loko va nwa swilo leswi dlayaka a swi nge va karhati. Loko va tlhandleka mavoko ya vona ehenhla ka vavabyi va ta hlakarhela. Kutani mi langutisa swilo leswi na leswin'wana hinkwaswo swa matsalwa swi vekiwile swin'we. Now that alone will not confirm it. Not at all. That's where we Pentecostals get on the wrong road. Sweswi sweswo swi ri swoxe a swi nge swi tiyisisi na switsongo. Kwalaho hi kona laha hina ma-Pentecostal hi nghenaka epatwini ro hoxeka. Did not Jesus say, many will come to me in that day and say, Lord, have not I done mighty things in your name? Have not I prophesied in your name? Have not I done all this in your name? And Jesus said, depart from me, you that work iniquity. I never knew you. Xana Yesu a nga vulanga leswaku vo tala va tata eka mina hi siku lero, kutani va ku, Hosi, xana a ndzi endlanga swilo leswikulu hi vito ra wena ke? Xana a ndzi profetanga hi vito ra wena ke? Xana a ndzi swi endlanga hinkwaswo leswi hi vito ra wena ke? Kutani Yesu a ku, sukani eka mina n'wina lava tirhaka swo homboloka, a ndzi kalanga ndzi mi tiva. Do you see, my sisters and my brothers, why I'm so condemning and indicting this generation? Xana ma swi vona vasesi va mina na vamakwerhu va mina, hikokwalaho ka yini ndzi avanyisa swonghasi na ku hehla rixaka leri? You might speak with tongue like man and angels. You might dance in the Spirit all around the church. That has nothing to do with it. I've seen Mohammedans dance around like that. Mi nga ha vulavula hi ririmi ku kotisa vanhu na tintsumi. Mi nga ha cina mi ri emoyeni ku rhendzeleka na kereke hinkwayo. Sweswo a swi na nchumu xo xi endla ha rona. Ndzi vonile va Mahomed va cina ku kotisa sweswo. I've heard in the witch doctor's camp, seen the witches stand up and speak in tongues and interpret it and tell exactly what was going to happen, and it happened that way. Ndzi twile eka dokodela muxaxa wa n'anga ya xintu. Ndzi vonile valoyi va tlakuka kutani va vulavula hi tindzimi, naswona va tlhela va tihlamusela. Kutani va vula leswi a swi ya eku humeleleni hi ku hetiseka, naswona swi humelerile hi ndlela yeleyo. I've seen even a pencil raise up and write in unknown tongues, and only one there could read it. It was of the devil. Right. Ndzi vonile hambi ku ri penisele yi tlakuka kutani yi tsala hi tindzimi leti nga tivekiki, naswona un'we ntsena lahaya loyi a kota ku ti hlaya, kutani a ri wa Diabulosi. You can't base your eternal destination up on some sensation. Satan can't impersonate any of those sensations. Mi nga ka mi nga veki tshaku ra laha mi yaka kona hi laha ku nga heriki ehenhla ka nyanyuko wo karhi. Satan a nga swi kota ku encenyeta wun'wani na wun'wani wa minyanyuko yaleyo. Not, it's to know Christ. Something changes in your life. Watch your life and pattern it with the Word and see where you're at. Taking inventory. Certainly. Ku nga ri leswaku i ku tiva Kreste, swin'wana swa cinca evuton'wini bya n'wina. Langutisani vutomi bya n'wina kutani mi byi xaxameta na rito, kutani mi vona laha mi nga kona, mi tikambisisa hakunene. In spite of all this impersonations, false voices, false prophets, all these other things that's rising up, Jesus still said, in spite of all of this, if any man will hear my voice and follow after me, he is the Word. Hambileswi ku nga na vuencenyeti lebyi hinkwabyo, marito ya vunwa, vaprofeta va mavunwa, hinkwaswo swilo leswin'wana leswi nga eku pfukeni, Yesu u tama a ha vula. Hambileswi ku nga hinkwaswo leswi, loko munhu wihi na wihi a nga yingisa rito ra mina kutani a ndzi landzela, hi yena rito. Listen to his commission to us today and all these voices, which I said it would take hours to bring out all these voices. And it's confusing to the people. It's a pathetic thing. Yingisani xileriso xa yena eka hina namuntlha, eka hinkwawo marito lawa. Leswi ndzi nga vula leswaku swi ta teka tiawara ku humesela marito lawa hinkwawo ehandle, naswona swa pfulunganya eka vanhu, i nchumu lowu twisaka vusiwana. And after all, you don't get the second chance. You got to take it now. You might not get a chance tonight. You might not get a chance tomorrow. It's now. When you hear my voice, harden not your heart, as in the days of provocation. Kutani endzhaku ka hinkwaswo, a mi kumi nkateko wa vumbirhi. Mi fanele ku ri teka sweswi. Swi nga endleka mi nga kumi nkateko vusiku lebyi. Swi nga endleka mi nga kumi nkateko mundzuku. Hi sweswi, loko mi twa rito ra mina, mi nga nonohwisi timbilu ta n'wina, tanihi le masikwini ya ku pfukana. Now is the time. This is acceptable time. That if any man will hear my voice, that goes to show that his voice would still be there in the midst of all the chaos. He's still got a voice. Sweswi hi wona nkarhi lowu i nkarhi lowu amukeriwaka, lowu loko munhu wihi na wihi a nga twaka rito ra mina, sweswo swi ya eku kombiseni ka leswaku rito ra yena ri ta tama ra ha ri kona exikarhi ka mimpfulimpfuli hinkwayo. Wa ha ri na rito. Why? His voice will ever remain. Here it is. Heavens and earth will pass away, but my voice shall not pass away. His word. Hikokwalaho ka yini rito ra yena ri ta tshama ri ri kona? Hi leri lahawani, matilo na misava swi ta hundza, kambe rito ra mina ri nga ka ri nga hundzi, tsalwa ra yena. Let's just take, say, another 5 minutes quickly. Will you stay that long? A few minutes? I hurry. Let's just take some who heard this voice and obeyed it. How it made them act. What it made them to do. Ntsena a hi tekeni, a hi nge 5 wa timinetse tin'wana hi xihatla. Xana mi ta tshama nkarhi wo lehisa xisweswo kumbe timinetse tintsongo? Sweswi ndzi ta hatlisa. Ntsena a hi tekeni van'wani lava nga twa rito leri kutani va ri yingisa, hi laha ri nga va endla va tikhoma ha kona, leswi ri nga endla leswaku va swi endla. I'm going to bypass a lot of scripture here just in order to get the right straight to you. How it changed their lives and all them that was about them. How they become the oddball. We call it oddball. Sweswi ndzi ya eku ceceleteni ka matsalwa yo tala lahawani, ntsena ku endlela ku fika eka n'wina hi ku kongoma, hi laha ri nga cinca vutomi bya vona na hinkwaswo ka swona leswi a swi ri xiswona hi mayelana na vona, hi laha va nga hundzuka vanhu lava nga twisisekiki, hi va vula vanhu lava nga twisisekiki. Every man that ever did believe God was considered an oddball. Because if you're in the trend of the world, there's something wrong with you. Munhu un'wana na un'wana loyi a nga tshama a pfumela Xikwembu a tekeriwa enhlokweni tanihi munhu loyi a nga twisisekiki, hikuva loko mi ri eka maendlelo ya misava, ku na swin'wana swi nga hoxeka hi n'wina. To be a Christian, you have to be an oddball. For all that live godly in Christ Jesus shall suffer persecutions of the world. He was in the world was made by him, and the world knew him not. Quickly now, listen close as we close. Ku va Mukreste, u fanele ku va munhu loyi a nga twisisekiki, hikuva hinkwavo lava va hanyaka hi vukhongeri eka Kreste Yesu va ta xanisiwa hi misava. A ri emisaveni, naswona misava yi endliwile hi yena, kutani misava a yi n'wi tivanga. Hi ku hatlisa sweswi, yingisani hi vukheta loko hi ri karhi hi pfala. Adam heard his voice in the cool of the evening and had fellowship with him. There was no condemnation to Adam. He heard the voice of God and said, Father, now I lay me down to sleep. Adam u twile rito ra xona hi ku hola ka ni madyambu, naswona u vile na xinakulobye na xona. A ku nga ri na ku avanyisiwa eka Adam. U twile rito ra Xikwembu, kutani a ku, Tatana, sweswi ndzi badama ehansi ku va ndzi etlela. And he laid down, and Eve on his arm, the lion, the tiger, and the wild beast laid right around him. There's no harm. No way of getting sick. No way of wondering if they wake up in the morning. They're going to wake up. Adam heard his voice in the way that he ought to have heard it. Tani, u badamile ehansi, naswona Eva a ri evokweni ra yena. Nghala, yingwe, na swiharhi swa nhova swi badamile kwalahaya ku rhendzeleka hi yena. A ku nga ri na ku vaviseka, ku nga ri na ndlela yo khomiwa hi vuvabyi, ku nga ri na ndlela yo tivutisa loko a ta pfuka nimixo. Va ya eku pfukeni. Adam u twile rito ra xona hi ndlela leyi a fanele ku ri twa ha kona. But one day he heard his wife's voice. I better leave that alone for a while. But he listened to the wrong voice. Yet it was his wife, the closest tie he had on earth. Kambe siku rin'wana u twile rito ra nsati wa yena. Swa antswa ndzi tshika sweswo xikadyana. Kambe u yingisile rito ro hoxeka. Hambiswiritano a ku ri nsati wa yena. Xibohi xa le kusuhi swinene lexi a ri na xona emisaveni. Why didn't he, like Job, thou speakest like a foolish woman? If it would, the whole human race would be living instead of dying. It changed the course of human beings in time. Hikokwalaho ka yini a nga endlanga ku kotisa Yobo? U vulavula ku kotisa wansati wa xihunguki. Kutani loko a swi lo endleka, rixaka hinkwaro ra ximunhu a ri ta va ri hanya ematshan'weni ya ku fa. Swi cincile xikongomelo xa swivumbiwa swa ximunhu na nkarhi. But he heard a voice of God. He had fellowship with it. But when he turned, how did he know that his wife was wrong? Remember, it was pleasant. Kambe u twile rito ra Xikwembu, u vile na xinakulobye na rona. Kambe loko a hundzuluka, xana u swi tivile njhani leswaku nsati wa yena a hoxisa? Tsundzukani a swi tsakisa. We think today that our organization church, we think that our prosperity today is God smiling upon us. It looks good. A swi ehleketa namuntlha leswaku vandla ra hina, kereke, hi ehleketa leswaku ku humelela ka hina namuntlha i Xikwembu xi n'wayitelaka ehenhla ka hina. Swi languteka swi ri kahle. It looked good when Micah stood there before the 400 prophets, and the whole land belonged to him, and the Philistines was on it, or the Syrians. It looked good. A swi languteka swi ri kahle loko Mikiya a yimile lahaya emahlweni ka 400 wa vaprofeta, naswona tiko hinkwaro a ri ri ra vona. Kutani Vafilista a va ri eka rona, kumbe Vasiriya. A swi languteka swi ri kahle. These prophets is telling, go out there, that belongs to us, take it. But it wasn't the voice of God. Micah turned around and cursed the voice. Vaprofeta lavaya a va ri karhi Va vula leswaku fambani ehandle lahaya, leriya i ra hina, ri tekeni. Kambe a ku nga ri rito ra Xikwembu. Kutani Mikiya u hundzulukile kutani a rhukana rito leriya. And how did he know to do that? Because his vision was exactly with the Word. That's the only way to trust it and see it today. It's got to be on the Word. Naswona xana u swi tivile njhani ku endla sweswo? Hikuva xivono xa yena a xi ri na rito hakunene. Yaleyo i ndlela yi ri yoxe yo swi tshemba na ku swi vona namuntlha. Swi fanele ku va eritweni. Then, did you notice? After Adam listened to another voice besides God's voice, his own wife. And the church is listening to the voice of her organization, injecting into them creeds instead of the Word, letting them live any way they want to, as long as they go to church and a member of a certain church. That's all matters. Kutani xana mikale mi swi lemuka? Endzhaku ka loko Adamu a yingisile rito rin'wana ematshan'wini ya rito ra Xikwembu, nsati wa yena n'winyi, kutani kereke yi le ku yingiseni ka rito ra vandla ra yona, leri chelaka endzeni ka vona mikhuva ematshan'wini ya rito, ri va pfumelela ku hanya hi ndlela yin'wana na yin'wana leyi va yi lavaka. Ntsena loko va ya ekerekeni na ku va xirho xa kereke yo karhi, sweswo hi leswi nga na nkoka. Closest connection that the believer has on earth to them is the church. But the believer, the real believer, the closest connection is the Holy Spirit and God's Word. Vuhlanganisi bya le kusuhi swinene lebyi mupfumeri a nga na byona emisaveni eka vona i kereke. Kambe mupfumeri wa xiviri, vuhlanganisi bya le kusuhi swinene i moya lowo kwetsima, i rito ra Xikwembu. So you find out that Adam realized his condition, and he heard the voice of God calling again. And he was in fig leaves then. But it was a voice of condemnation. Why have you done this? Swi nga leswi mi kuma hileswaku Adam u lemukile xiyimo xa yena, naswona u twile rito ra Xikwembu ri ri karhi ri huwelela nakambe, naswona a ri ematlukeni ya nkuwa hi nkarhi wolowo. Kambe a ku ri rito ra ku avanyisa. Hikokwalaho ka yini u endlile leswi? I wonder if America today, or the world in its religious uproar as it is, and America being swallowed up, it'll be a national religion pretty soon. Ndza tivutisa loko Amerika namuntlha kumbe misava eka dzolonga ra yona ra vukhongeri tanihi laha swi nga ha kona, naswona Amerika ri ri karhi ri mita, ri ri karhi ri mitiwa, swi nga va vukhongeri bya tiko ku nga ri khale. Who's sitting before me? I know it's tapes and it'll go all over the world. We have tape programs that every message takes the whole world in. All other countries. I mani loyi a nga tshama emahlweni ka mina? Ndza swi tiva leswaku i ti-tape, naswona ti ta famba na misava hinkwayo. Hi na minongonoko ya ti-tape leti hungu rin'wana na rin'wana ri nghenisaka misava hinkwayo endzeni, matiko laman'wana hinkwawo. But if you look and see, they're standing in fig leaves. When the true voice of God comes out, they don't know what to do about it. It's confusing. They don't know what to do. Kunene sweswi, loko mi nga languta kutani mi vona, ntsena mi yimile ematlukeni ya nkuwa. Loko rito ra ntiyiso ra Xikwembu ri humela ehandle, a va swi tivi leswi va faneleke ku swi endla hi mayelana na swona. Swa pfulunganya, a va swi tivi leswi va faneleke ku swi endla. Quickly, Noah heard the voice of God. He was preparing to save his life. And he followed the instructions, and he stood. Hi xihatla, Noah u twile rito ra Xikwembu. A ri lulamisela ku ponisa vutomi bya yena, kutani u landzerile swileriso naswona u yimile. If a man hears the voice, now listen, catch this real good. Don't fail. If a man hears the voice of something, and if it's proven to be the voice of God, and on time, and then that proceeds forth from the man, heavens and earth will pass away, but that word can't pass away. Loko munhu a twa rito, sweswi yingisani, khomani leswi kahle swinene, mi nga tsandzeki. Loko munhu a twa rito ra nchumu wun'wana, naswona ri khorwisiwa ku va ri ri rito ra Xikwembu, naswona hi nkarhi, kutani sweswo swi ya emahlweni kusuka eka munhu, matilo na misava swi ta hundza, kambe rito lero ri nga ka ri nga hundzi. Noah heard the voice and condemned the world. And they laughed in his face because his message didn't cope with their scientific achievements. But it rained and destroyed the whole world. His voice that went forth, the seed was laying there. Every age it's been the same way. Noah u twile rito, kutani a avanyisa misava. Kutani va hlekile exikandzeni xa yena hikuva hungu ra yena a ri nga fambelani na nhluvuko wa vona wa xisayense, kambe yi nile kutani yi herisa misava hinkwayo. Mavona rito ra yena leri nga ya emahlweni, mbewu a yi tshamile kwalahaya. Nguva yin'wana na yin'wana swi vile hi ndlela leyi fanaka. Samuel, alarmed when he heard the voice of God, that he was go ahead to condemn Eli, the man that had nurtured him, the man that had been a daddy to him, and had raised him up and fed him. Samuel a tshukile loko a twa rito ra Xikwembu leswaku a ri ku ya emahlweni a ya avanyisa Heli, wanuna loyi a nga n'wi wundla, wanuna loyi a nga va papa eka yena, naswona a n'wi kurisile na ku n'wi phamela. Minister brothers, shall I? Ministers many times upon their denominational grounds and creeds, their credentials in their pocket, of the very pappy, the very organization that's nurtured them and fed them and brought them up in position. They put them in church and put them in a congregation. You have to knock down to what they teach. See? Vamakwerhu va tiministara, xana ndzi nga swi endla? Tiministara nkarhi wo tala a henhla ka timbala ta vona ta xidenomination na mikhuva, vubumabumeri bya vona esikhwameni swa vona swa papa ya luya, vandla leriya leri nga va wundla na ku va phamela na ku va kurisa na ku va veka hi swiyimo ekerekeni na ku va veka enhlengeletanweni, mi fanele ku chivirikela leswi va swi dyondzisaka. Mavona? What a horrible thing it would be for a true servant of God to hear the voice of God and have to come back to that same mother organization. Say, you're condemned because you don't receive this word. Swi nga va nchumu wo chavisa njhani eka nandza wa ntiyiso wa Xikwembu ku twa rito ra Xikwembu na ku boheka ku tlhelela endzhaku eka manana wa vandla leri fanaka, a ku wa avanyisiwa hikuva a wu ri amukeli rito leri. What a thing. It was hard for Samuel. But he was a prophet. He had to do it. Regardless of where it hurt or not, he had to do it anyhow. I nchumu muni a swi tika eka Samuel, kambe a ri muprofeta, a fanele ku swi endla. Swi nga ri na mhaka leswaku swa vavisa kumbe e-e, a fanele ku swi endla hambiswiritano. Moses heard the voice of God. He was full of theology. He knew all the ins and outs, but it failed. He heard the voice of God. Moses was never the same. And no man is never the same. Muxe u twile rito ra Xikwembu, a tele hi ntivo vukhongeri, a tiva vuxokoxoko hinkwabyo, kambe swi tsandzekile. U twile rito ra Xikwembu. Muxe a nga ha pfukanga a ri loyi a fanaka, naswona a ku na munhu loyi a nga ha fanaka. You might hear in your ears the voice speaking, But when you hear in your heart, that's it, the voice speaking, then you're hearing. Mi nga ha twa etindleveni ta n'wina rito ri ri karhi ri vulavula, kambe loko mi twa etimbilwini ta n'wina rito ri ri karhi ri vulavula, ma vona, kutani mi le ku tweni. You do not see with your eye. You look with your eye. You see with your heart. You see something, say, I just don't see it. You mean you don't understand it. A mi swi voni hi mahlo ya n'wina, mi langutisa hi mahlo ya n'wina, mi vona hi timbilu ta n'wina, mi vona nchumu wun'wana, mi ku ntsena a ndzi wu voni, mi vula leswaku a mi wu twisisi. You do not hear with your ears. You hear with your heart. Many times your ears hears the true voice of God and it falls off you like water off of a duck's back. But when you really hear, you hear with your heart. A mi twi hi tindleve ta n'wina, mi twa hi timbilu ta n'wina. Minkarhi yo tala tindleve ta n'wina ti twa rito ra ntiyiso ra Xikwembu, naswona ri wa kusuka eka n'wina ku kotisa mati lama ma waka kusuka enhlaneni wa sekwa. Kambe loko mi twa hi xiviri, mi twa hi timbilu ta n'wina. And all the theology that Moses had, he hadn't heard the voice of God, but one day God called this 80-year-old sheep herder over to one side and spoke to him, and he caught it. He proved that he was God. Kutani ntivo vukhongeri hinkwabyo lebyi Muxe a ri na byona, a nga twanga rito ra Xikwembu, kambe siku rin'wana Xikwembu xi vitanerile murisi wa tinyimpfu loyi wa 80 wa malembe etlhelo ro karhi, kutani xi vulavula na yena. Kutani u ri khomile, xi swi khorwisile leswaku a xi ri Xikwembu. First thing he done to Moses is vindicate his word. I'm going down, I remember what I promised. And this is what he promised for the last days. Amen. He'd raise up a people from the Gentiles. All the promises. Nchumu wo sungula lowu xi nga wu endlela Muxe a ku ri ku tiyisisa rito ra xona. Ndzi le ku xikeni, ndzi tsundzukile leswi ndzi nga swi tshembisa, kutani leswi hi leswi xi nga swi tshembisa eka masiku yo hetelela. Xi ta pfuxa vanhu kusuka eka vamatiko na switshembiso hinkwaswo. This I promised, said Moses. Take off your shoes. In other words, honor it. Now throw down your staff, and a dry stick off the desert became a serpent. And Moses caught it and went back to its condition again. Leswi ndzi swi tshembisile, Xikwembu Muxe, hluvula tintangu ta wena hi marito man'wana, ri xiximi. Sweswi hoxa nhonga ya wena ehansi, nhonga yo oma yo huma emananga yo hundzuka nyoka. Kutani Muxe a yi khoma, kutani yi tlhelela eka xiyimo xa yona nakambe. See, he knew that was God because God said, the Word of God, the Word that he was speaking, said, throw down the stick in your hand. That's God's Word. Mavona, a swi tiva leswaku xexo a xi ri Xikwembu, hikuva Xikwembu xi vurile rito ra Xikwembu, rito leri a xi ri vulavula, xi ku, hoxa nhonga leyi yi nga evokweni ra wena ehansi, lero i rito ra Xikwembu. Don't try to do the same thing. That ain't God's word to you. That's God's word to Moses. Here's God's word to you. Mi nga ringeti ku endla nchumu lowu fanaka, lero a hi rona rito ra Xikwembu eka n'wina. Lero a ku ri rito ra Xikwembu eka Muxe, hi leri rito ra Xikwembu eka n'wina. Throw down the stick. It turned to a serpent. So now you're afraid of it. Pick it up by the tail. Back it went again. God's word to him. What did he do? God vindicated his word. Hoxa nhonga ehansi, yi hundzukile nyoka. Xi ku, sweswi xana wa yi chava? Yi khome hi ncila, kutani yi tlhelela endzhaku nakambe. Rito ra Xikwembu eka yena, xana xi endlile yini? Xikwembu xi tiyisisile rito ra xona. I had a call here a few months ago, it's been about a year, over a year ago. A little lady on the end of a telephone connection with a Baptist preacher and a Pentecostal preacher. Ndzi vile na riqingho lahawani eka tin'hwetinyana leti nga hundza. Kwalomu ka ku vile kwalomu ka lembe. Ku tlula lembe leri nga hundza, manana lontsongo emakumu ka vuhlanganisi bya riqingho na muchumayeri wa mubaptist na muchumayeri wa mupentecostal. She said, Brother Branham, the Lord has made me a prophet. I said, fine. Said, you know, I'm told that you said that you bore record that my ministry was of God. Now, I couldn't do that. That's contrary to the Word. So I said, lady, that's an error. I don't even know you. Wasati ute, Makwerhu Branham, Hosi yi ndzi endlile muprofeta wa xisati. Ndzi ku swi kahle. A ku, wa swi tiva, ndzi byeriwa leswaku u vurile leswaku u byarha vumbhoni bya leswaku ministri wa mina i wa Xikwembu. Sweswi a ndzi nga ta swi endla sweswo, swi lwisana na rito. Swi nga leswi ndzi te wasati, xexo i xihoxo, a ndzi ku tivi na ku ku tiva. And the Baptist preacher, I heard him. I heard the Pentecostal preacher. She said, well, I'm having a meeting here. And said, the Lord is doing great things. I said, I'm grateful for that. Kutani muchumayeri wa mubaptist, ndzi n'wi twile. Ndzi twile muchumayeri wa mupentecostal, wasati a ku kunene, ndzi na nhlengeletano lahawani. Kutani a ku, Hosi yi le ku endleni ka swilo leswikulu. Ndzi ku ndza khensa eka sweswo. She said, I said, has he ever told you anything yet? Said, yes, I've got a great program in hand. I said, wonderful. I said, now watch your program. I said, what did the Lord tell you? A ku, ndzi ku, xana yi nga va yi ku byele swin'wana? A ku, ina, ndzi na nongonoko lowukulu evokweni ra mina. Ndzi ku, swi sasekile. Ndzi ku, sweswi, xana hi wihi nongonoko wa wena? Ndzi ku, xana Hosi yi ku byerile yini? He said, go to Phoenix, Arizona on a certain date. And that I'm going to give you the Lost Dutchman gold mine. And you're going to take this gold that's found in there, and you're going to sponsor missionaries around the world. When we all know that the Lost Dutchman mine is a legend. Yi te famba ePhoenix, Arizona, hi siku ro karhi-karhi. Kutani ndzi ta ku nyika Dutchman Gold Mine leyi nga lahleka. Kutani u ya eku tekeni ka nsuku lowu kumekaka kwalahaya, naswona u ta seketela timissionary ku rhendzeleka na misava. Loko hinkwerhu hi swi tiva leswaku Dutchman Mine leyi yi nga lahleka i ntsheketo. So he said, I said, well, I'll tell you how to find out whether it's God or not. I said, you be there on that day. And if you find the Lost Dutchman mine, then it's God. If you don't find the Lost Dutchman mine, then repent and get that lying spirit off of you. That's how to find out whether it's God or not. Swi nga leswi yi vule tano, ndzi ku kunene ndzi ta ku byela hi laha u nga ta swi kuma ha kona loko ku ri Xikwembu kumbe ku nga ri xona. Ndzi ku u va kwalahaya hi siku lero, kutani loko wo kuma Dutchman Mine leyi yi nga lahleka, kutani i Xikwembu. Loko u nga kumi Dutchman Mine leyi nga lahleka, kutani hundzuka ivi u susa moya wolowo wo hemba eka wena. Sweswo hi leswi u swi kumisaka xiswona loko ku ri leswaku i Xikwembu kumbe ku nga ri xona. God said, Moses, throw down a stick, it'll turn to a serpent. He did it. He said, pick it up, it'll be a stick again. He did it. Xikwembu xi te, Muxe, hoxa nhonga ehansi, kutani yi ta hundzuka nyoka. A swi endla. Xi ku yi tlakule, kutani yi ta hundzuka nhonga nakambe. A swi endla. When God makes a promise of a ministry in this last days, He'll confirm it just exactly the way He said He would do it. Then you know you got the right voice. You're listening to the right thing because it's the Word being confirmed. See? Loko Xikwembu xi endla xitshembiso xa ministry eka masiku lawa yo hetelela, xi ta xi tiyisisa ntsena hi ku hetiseka hi ndlela leyi xi nga vula leswaku xi ta swi endla ha kona. Kutani ma swi tiva leswaku mi kumile rito ro lulama, mi yingisile nchumu wo lulama, hikuva i rito leri nga eku tiyisisiweni. Ma vona? Oh, I'm sorry. All right. Moses acted different. Look what a funny thing Moses done. Now, always when you're following the voice of God, you're crazy to the world. Oh, hi laha ndza tisola, swi lulamile. Muxe u tikhomile ku hambana. Langutani leswaku i nchumu wo hlekisa njhani lowu Muxe a nga wu endla. Sweswi nkarhi hinkwawo loko mi ri karhi mi landzela rito ra Xikwembu, mahlanya eka misava. The next day found Moses with his wife sitting on a mule. And a young'un on her hip, or that's Southern, child, on her hip. And there was this old man with beard hanging down like this, his bald head shining, a stick in his hand, leading a little donkey, going right down toward Jesus as hard as he could go. Somebody said, Moses, where are you going? Going down to Egypt to take the thing over. Siku leri landzelaka ri kumile Muxe na nsati wa yena a tshamile ehenhla ka meyila na n'wana exisutini xa yena, kumbe sweswo i swa le dzongeni, n'wana exisutini xa yena. Kutani a va ri lahaya mukhalabye loyi na malebvu lawa a ya lengalenga ku kotisa leswi, na nhloko ya yena ya mpandla yi ri karhi ya hatima, nhonga evokweni ra yena, a rhangerile ximbhongolwana. Va rhelela kona ku kongoma eEgipta ntsena hi ku tika hi laha a ta kota ku famba ha kona. Munhu un'wana a ku, Muxe, xana u ya kwihi? Ndzi rhelela eEgipta ku ya vutla nchumu luwa. Wherewith he had failed as a young man. He had failed as a military man. But here he was going down to take over. And he did it. Why? He had heard the voice of God and seen it vindicated. For his day, for the things that was to be in his day, he saw it. Hi laha a nga tsandzeka tanihi jaha, u tsandzekile tanihi wanuna wa mavuthu. Kambe hi loyi lahawani a ri karhi a rhelela ku ya ri vutla. Naswona u swi endlile hikokwalaho ka yini? A twile rito ra Xikwembu na ku ri vona ri tiyisisiwa eka siku ra yena, eka swilo leswi a swi fanele ku va hi siku ra yena. U swi vonile. Paul, a self-styled Pharisee, just as full of theology as he could be. But one day, he heard the voice of God. He saw a pillar of fire. And he knowed there was something different. It changed his life. Paul, Mufarisi loyi a tinyikile xiyimo, ntsena ku va a tele hi ntivo vukhongeri, hi laha a ta va ha kona. Kambe siku rin'wana u twile rito ra Xikwembu, i vonile langavi ra ndzilo, naswona u swi tivile leswaku a ku ri na swin'wana swo hambana. Swi cincile vutomi bya yena. No matter how many Pharisees, how many Gamaliels or anything else could cry out to Paul, you're wrong, you're wrong. Paul had heard the voice of God. He knowed it was the truth. Swi nga ri na mhaka leswaku i Vafarisi vangani, i va Gamaliel vangani, kumbe swihi na swihi swin'wana leswi a swi ta huwelela eka Paul leswaku wa hoxisa, wa hoxisa. Paul a twile rito ra Xikwembu, u swi tivile leswaku a ri ri ntiyiso. Peter, religious as he could be, keeping the traditions of the elders, he would not eat any meat. No, sir. He would have nothing to do about it at all. He was really keeping the traditions of the elders right to the Word. Petro, na vukhongeri hi laha a ta va ha kona, ku hlayisa mindhavuko ya vukulukumba, a nga ta dya nyama yin'wana na yin'wana, e-e kulukumba, a nga lavi nchumu xo xi endla mayelana na yona na xitsongo. Hakunene a hlayisa mindhavuko ya vukulukumba khwatsi ku ya eritweni. What happened? One day he heard the voice of God. Don't call that common unclean when I make clean. He was a changed man. He was ready to go anywhere the Lord sent him. Xana ku humelerile yini? Siku rin'wana u twile rito ra Xikwembu. U nga swi vuli ku yilana ku ka swi nga tengangi. Loko ndzi swi basisa, ha ri wanuna loyi a cinceke, a lulamerile ku ya kun'wana na kun'wana laha hosi yi nga ta n'wi rhuma kona. Closing, I might say this. There was a man one time who was a believer. He had been dead 4 days. He was in the grave, stinking, rotten. But he heard the voice of God speak. Lazarus, come forth! Hi ku pfala, ndzi nga ha vula leswi. A ku ri na wanuna nkarhi wun'wana loyi a ri mupfumeri, a ri na 4 wa masiku a file, a ri esirheni, a ri karhi a nuhwa, a borile. Kambe u twile rito ra Xikwembu ri vulavula. Lazaro, humela ehandle. And if it brought a man forth after being dead and rotten, what ought to do to a church that still has life in it? Amen. It ought to resurrect them. In the mess of all of these voices that we've talked about, religious, politics, Hollywood, all the false prophecies and things that's gone out. Kutani loko ku ri leswaku ri humeserile munhu ehandle endzhaku ka ku va a file na ku bola, hi swihi leswi ri faneleke ku swi endla eka kereke leyi ya ha riki na vutomi eka yona? Ri fanele ku va pfuxa eka hasahasa ya marito lawa hinkwawo lawa hi nga vulavula hi mayelana na wona ya vukhongeri, tipolotiki, Hollywood, vuprofeta hinkwabyo bya mavunwa na swilo leswi nga ya ehandle. In the midst of all of it, the true voice of God will call a man that's dead in sin and trespasses to life again. It ought to take a backslidden church and call it to life again. Sure. Exikarhi ka swona hinkwaswo, rito ra ntiyiso ra Xikwembu ri ta vitana munhu loyi a nga fela evudyohweni na le milandzwini ku ya evuton'wini nakambe. Ri fanele ku teka kereke leyi nga wa kutani ri vitanela evuton'wini nakambe hakunene. Remember, in closing I say this, then I'll close. Jesus said the time would come when all that was in the grave would hear the voice of God. You're going to hear it. No matter what condition you're in, you're going to hear it anyhow. Tsundzukani hi ku pfala, ndzi vula leswi kutani ndzi ta pfala. Yesu u te, nkarhi wu tata loko hinkwavo lava nga emasirheni va nga ta twa rito ra Xikwembu, kutani mi ya eku ri tweni. Swi nga ri na mhaka leswaku mi le ka xiyimo xihi, mi ya eku ri tweni hambiswiritano. And some of them that come out of the grave will come to condemnation. They hear the voice, but it's condemning. And if you hear it today, the day after so long a time when you hear my voice, harden not your hearts, as you did in the days of provocation. Kutani van'wani va vona lava humaka esirheni va tata eku avanyisiweni, va twa rito kambe ri le ku avanyiseni. Kutani loko mi ri twa namuntlha endzhaku ka nkarhi wo leha swonghasi, loko mi twa rito ra mina, mi nga nonohisi timbilu ta n'wina tanihi laha mi nga endla ha kona hi masiku ya ku pfukana. If you Pentecostal people grouping yourself out in creeds again, in worldliness, having a form of godliness and denying the power thereof, before you have to rise in the resurrection to be condemned, because the voice of God that speaks to you now through the Word will condemn you in that day. Kutani loko n'wina vanhu va ma-Pentecostal mi ti endlaka ntlawa eka mikhuva nakambe emananga, mi ri na nghoho ya vukhongeri na ku tsan'wa matimba ya byona, loko mi nga se boheka ku pfuka eku pfuxiweni ku va mi avanyisiwa, hikuva rito ra Xikwembu leri vulavulaka na n'wina sweswi hi rito ri ta mi avanyisa hi siku lero. If you're just a lukewarm believer, the voice of God cries in your heart this morning, you are a lukewarm believer, you'd better repent. Loko ntsena u ri mupfumeri wo kufumela, rito ra Xikwembu ra rila embilwini ya wena mixo lowu. U mupfumeri wo kufumela, swa antswa u hundzuka. You men, women, boys, or girls that's not living for Christ, and the voice of God speaks to you through His Word and says, stop doing that. You better do it. Because you're going to hear it again one day, and it'll condemn you. You can't deny it. It's speaking to you now. And remember, it's recorded. N'wina vavanuna, vavasati, vafana na vanhwanyana, sweswo a hi ku hanyela Kreste, naswona rito ra Xikwembu ri vulavula na n'wina hi tsalwa ra xona, naswona ri ri yimani ku endla sweswo. Swa antswa mi swi endla, hikuva mi ya eku ri tweni nakambe siku rin'wana, naswona ri ta mi avanyisa. Mi nga ka mi nga ri tsan'wi, ri le ku vulavuleni na n'wina sweswi. Kutani tsundzukani, swi kandziyisiwile. And those who does right and hears His voice will rise to righteousness, to glory, to heaven. Kutani lava va endlaka leswo lulama na ku twa rito ra xona va ta pfukela eku lulameni, ku ya evukwetsimelweni, ku ya etilweni. So you're going to hear the voice of God sometime. Maybe faintly this morning it speaks in your heart that you should Turn from the way that you're going. Turn back to God. Swi nga leswi mi ya eku tweni ka rito ra Xikwembu nkarhi wun'wana, kumbexani switsongonyana mixo lowu ri vulavula na n'wina etimbilwini ta n'wina leswaku mi fanele ku hundzuka eka tindlela leti mi nga eku tifambeni, mi hundzukela eka Xikwembu. Now remember, they'll record that voice that's speaking to your heart in heaven. And someday when Jesus does call, and all that's in the grave, all right and wrong, will rise. Sweswi tsundzukani, va ta kandziyisa rito rero leri nga eku vulavuleni na timbilu ta n'wina etilweni. Kutani siku rin'wana loko Yesu a vitana, kutani hinkwavo lava nga emasirheni, hinkwavo lavo lulama na lavo biha va ta pfuka. And then this very same voice will whisper right back to you. Phoenix, Arizona, on a certain Sunday morning, when the minister had held you so long, speaking on the voice. Naswona rona rito leri fanaka ri ta hlatela ku vuyela eka n'wina ePhoenix, Arizona, hi mixo wa Sonto wo karhi, loko michumayeri a mi khomeletile nkarhi wo leha swonghasi, a ri karhi a vulavula hi rito. I spoke to you, told you women to let your hair grow out, quit dressing immorally, told you men to quit that lying, smoking, told you preachers to turn back to the Word of God. You know what I mean? That's right. That still voice say it could be right. Ndzi vulavurile na n'wina, ndzi byela n'wina vavasati ku tshika misisi ya n'wina yi kula, ku tshika ku ambala swa vuhava. Ndzi byela n'wina vavanuna ku tshika ku hemba kwaloko, ku dzaha. Ndzi byela n'wina vachumayeri ku tlhelela endzhaku eritweni ra Xikwembu. Ma swi vona leswi ndzi swi vulaka? Hi swona sweswo. Rito leriya ro miyela ri ri swi nga va swi lulamile. If I had to come like Nicodemus, I'd still try to get there. I'd come to him and go out here in the desert somewhere and say, Lord God, here I am, change me now. Mold me in your fashion. Come back to the Word. Loko a ndzi fanele ku ta ku kotisa Nikodema, a ndzi ta tama ndza ha ringeta ku fika kwalahaya. A ndzi ta ya eka yena, kutani ndzi humele ehandle lahawani emananga kun'wana, kutani ndzi ku, Hosi Xikwembu, hi mina loyi, ndzi cince sweswi, ndzi vumbe hi fexeni ya wena, vuyelani eritweni. Somewhere where you see you're leaving off in the Word, come right back to that. Because a chain is its strongest at its weakest link. Kun'wani laha mi swi vonaka leswaku mi le kusukeni eritweni, vuyelani endzhaku eka sweswo, hikuva nketani yi tiyile swinene laha yi tsaneke kona. And anywhere in your life that you've left the commandment of God off to serve a tradition, there's where your chain will break, no matter how firm you are on the other things. Hold to God's unchanging hand. Let us pray. Naswona kun'wana na kun'wana evuton'wini bya n'wina laha mi nga sukela milawu ya Xikwembu kona, ku tirhela ndhavuko, hi kona laha nketani ya n'wina yi nga ta tsemeka kona, swi nga ri na mhaka leswaku mi tiyile ku fika kwihi eka nchumu lowun'wana. Khomelelani evokweni leri nga cinceki ra Xikwembu. A hi khongeleni. Today, after so long a time, Lord, you said that you'd speak. You'd write your laws upon the tables of hearts. I know not what stands before me. The only thing I know to do is take your word and spread it out. Surely it will lodge beneath some rock somewhere. Namuntlha, endzhaku ka nkarhi wo leha swonghasi, Hosi, i vurile leswaku u ta vulavula, u ta tsala milawu ya wena ehenhla ka matafula ya timbilu. A ndzi swi tivi leswi nga yima emahlweni ka mina. Nchumu wun'we ntsena lowu ndzi tivaka ku wu endla i ku teka rito ra wena, kutani ndzi ri hangalasela ehandle. Hakunene ri ta tshama ehansi ka maribye kun'wana. I pray, God, that you'll speak to every young person, every middle-aged old person, whatever it might be. Speak to my heart, Lord. Speak to these ministers' hearts. Speak to the congregational hearts. We pray, Father, that today we will hear your voice. Ndza khongela Xikwembu leswaku u ta vulavula na muntshwa un'wana na un'wana, un'wana na un'wana wa malembe ya le xikarhi, mudyuhari, hambi ku nga va mani. Vulavula na mbilu ya mina Hosi, vulavula na timbilu ta vachumayeri lava, vulavula na timbilu ta hlengeletano. Ha khongela Tatana leswaku namuntlha hi ta twa rito ra wena. And we know as it was in the days of Samuel, an open vision is a rare thing and it startled the people. So is it today. Naswona ha swi tiva tanihi laha a swi ri ha kona hi masiku ya Samuel, xivono lexi nga pfuleka i nchumu wo kala, naswona xi hlamarisile vanhu. Swi nga leswi swi tano na namuntlha. We have dreams and dreamers, we have speakers and interpreters, but an open vision coming forth with the word of the Lord and corrected. Hi na milorho na valori, hi na swivulavuri na vatoloki, kambe xivono lexi humelaka ehandle na rito ra Hosi na ku lulamisa. We pray, Heavenly Father, that that voice that was crying in the wilderness, prepare the way for the Lord, that we believe the Holy Spirit gives that voice again today, prepare for the coming of the Lord. Ha khongela Tatana wa le matilweni leswaku rito lero leri a ri ri karhi ri huwelela emananga, lunghisani ndlela ya Hosi, laha hi pfumelaka leswaku Moya lowo Kwetsima wu nyika rito leriyana kambe namuntlha, lunghiselani ku vuya ka Hosi. And how odd it is, because there's so many other voices to numb it and to take it out. But it's gracious in the ears of those that hear it. I pray that the Holy Spirit will now do the work in the hearts of all of us. Kutani hi laha ri nga tolovelekangiki ha kona, hikuva ku na marito man'wana yo tala swinene yo ri titivata na ku ri humesela ehandle, kambe ri na tintswalo etindleveni ta lava va ri twaka. Ndza khongela leswaku Moya lowo Kwetsima sweswi wu ta endla ntirho etimbilwini ta hina hinkwerhu. While we have our heads bowed, now I trust our hearts bowed. If you know somewhere that you have disobeyed in your life, know some scripture that you know that's Bible teaching that you haven't cooperated with because something Hollywood voice made you do something different. Kutani loko ha ha korhamisile tinhloko ta hina, ndza tshemba leswaku timbilu ta hina ti korhamile. Loko mi swi tiva leswaku mi ale ku yingisa evuton'wini bya n'wina, mi tiva matsalwa mo karhi leri mi swi tivaka leswaku i dyondzo ya Bibele leyi mi nga tirhisanangiki na rona, hikuva swin'wana rito ra Hollywood ri mi endlile leswaku mi endla swin'wana swo hambana. Some place that you ministers has found a place in the Bible that's actually the truth, but you know your organization would put you out if you taught that. And you know it's absolutely truth. Ndhawu yin'wana leyi n'wina vachumayeri mi nga kuma ndhawu eBibeleni leyi kahlekahle yi nga ntiyiso, kambe ma swi tiva leswaku vandla ra n'wina ri ta mi humesela ehandle loko mi dyondzisa sweswo, naswona ma swi tiva leswaku i ntiyiso hi ku hetiseka. To you people who take the wrong thing, live the wrong life, you fathers and mothers that's not trying to correct your children, not trying to raise them. Eka n'wina vanhu lava tekaka nchumu wo hoxeka, mi hanya vutomi byo hoxeka, n'wina vatatana na vamanana lava nga riki eku ringeteni ka ku lulamisa vana va n'wina, lava nga riki ku ringeteni ka ku va kurisa. You may try your best, and they're going right on worldly anyhow, but you're putting an example before them. And if you're not doing it, the voice of God is speaking to you. Don't do that. Mi nga ringeta hi matimba ya n'wina, naswona va le ku yeni eka swa misava hambiswiritano, kambe mi le ku vekeni ka xikombiso emahlweni ka vona. Kutani loko mi nga ri eku swi endleni, rito ra Xikwembu ri le ku vulavuleni na n'wina. Mi nga swi endli sweswo. Now with every head bowed and all eyes closed, and may the God of heaven look down into the hearts of that person that's hungering and finds the place where they're wrong. Kutani sweswi loko tinhloko hinkwato ti korhamisiwile na mahlo hinkwawo ya pfariwile, naswona ingaku Xikwembu xa matilo xi nga langutisa ehansi embilwini ya munhu yaloye loyi a nga eku tweni ka ndlala na ku kuma ndhawu leyi va nga hoxisa kona. And with a hand up to God saying, Lord, I truly desire for your voice to take out all the unbelief and all the things that's not like you and make me what you'd have me to be. Would you raise your hands while you... Lord bless. God bless you. Naswona hi voko leri nga tlakuseriwa eka Xikwembu, a ku Hosi, ntiyiso ndzi navela ku va rito ra wena ri humesa ku kala ku pfumela hinkwako na hinkwaswo swilo leswi nga kotisiki wena, kutani u ndzi endla leswi u lavaka leswaku ndzi va swona. Xana mi nga yimisa mavoko ya n'wina loko ma Hosi yi mi katekisa, Xikwembu xi mi katekisa. Then the Bible said, Jesus said, in the spite of all these other voices, yet if a man shall hear my voice, follow after him, you're going to get your desire. Kutani Bibele yi te, Yesu u te, naswona hambileswi ku nga na marito laman'wana hinkwawo, hambiswiritano loko munhu a nga twa rito ra mina, landzelani hi le ndzhaku ka yena, mi ya eku kumeni ka ku navela ka n'wina. Lord, time is running out. But the Bible said that as many as believed were baptized. Hosi, nkarhi wu le ku heleni, kambe Bibele yi vurile leswaku tanihi vo tala lava va nga pfumela va khuvuriwile. I pray, Heavenly Father, that every one of those that raise their hands in true confession that the Word of God that they have read and seen that they've been wrong, I never looked at half of them. It's not for me to look. It's for you to look, Lord. You know the motive and objective behind the hand that raised up. Ndza khongela Tatana wa le matilweni leswaku un'wana na un'wana wa lava nga yimisa mavoko ma vona hi ku tivula ka ntiyiso leswaku rito ra Xikwembu leri va nga ri hlaya na ku vona leswaku a va hoxisa, a ndzi kalanga ndzi langutisa eka hafu ya vona. A hi swa mina ku langutisa, i swa wena ku langutisa, Hosi. U tiva nsusumeto na xikongomelo lexi nga endzhaku ka voko leri nga yimisiwa. Let them from this very hour purpose in their heart from this day henceforth, I'll take the Word of God and the voice of God and follow it no matter what the price is. Va pfumeleli kusukela eka awara ya leyi ku kunguhata etimbilwini ta vona kusukela siku leri ku ya emahlweni, ndzi ta teka tsalwa ra Xikwembu na rito ra Xikwembu kutani ndzi ri landzela swi nga ri na mhaka leswaku nxavo I yini. And bear in their mind as they're going the song of the poet, must Jesus bear the cross alone, and all the world go free. Oh, there's a cross for everyone. There's a cross for me. And this consecrated cross I'll bear until death shall set me free. Kutani va rhwala emiehleketweni ya vona loko va ri karhi va famba risimu ra muphati, xana Yesu u fanele ku rhwala xihambano a ri yexe, kutani misava hinkwayo yi famba mahala? E-e, ku na xihambano xa un'wana na un'wana, ku na xihambano xa mina, naswona xihambano lexo hlawuleka ndzi ta xi rhwala ku kondza rifu ri ndzi tshunxa. Then when the voice of God speaks, I'll come forth in His righteousness, for I have followed His voice, the voice of His Word. I commit them to you now, Lord, in the name of Jesus Christ. Kutani loko rito ra Xikwembu ri vulavula, ndzi ta humelela eku lulameni ka xona, hikuva ndzi landzerile rito ra xona, Rito ra tsalwa ra xona. Ndzi va nyiketa eka wena sweswi, Hosi, hi vito ra Yesu Kreste. Now while we have our heads bowed, you making your confession, your pledge. I'm amazed at a little boy sitting here twisting his head around. And there is a voice for the church, I'm the Lord who heals all thy diseases. That's a voice in the church. Sweswi, loko ha ha korhamisa tinhloko ta hina, n'wina mi ri karhi mi endla ku tivula ka n'wina na xitshembiso xa n'wina. Ndzi hlamala xifanyetana lexi nga tshama lahawani, xi nga eku soholoteni ka nhloko ya xona, naswona ku na rito ra kereke. Hi mina Hosi leyi horisaka vuvabyi hinkwabyo. Lero i rito ekerekeni. And all you who have need of healing and you're living a consecrated life to every word of God that you know what is right, and you have a need of healing, I wonder if you just raise up your hands. Raise up your hands. Lord, I have a need of healing. Tani hinkwenu n'wina mi nga na xilaveko xa ku horisiwa, naswona mi ri karhi mi hanya vutomi byo hlawuleka eka rito rin'wana na rin'wana ra Xikwembu, leswaku ma swi tiva leswi nga lulama, naswona mi na xilaveko xa ku horisiwa. Ndza tivutisa loko ntsena mi nga yimisa mavoko ya n'wina. Yimisani mavoko ya n'wina. Hosi, ndzi na xilaveko xa ku horisiwa. All right. Now keep that voice in your heart. I am the Lord that heals all thy diseases. Remember, when the word is spoken, it has to come to pass. Swi lulamile. Sweswi hlayisani rito lero etimbilwini ta n'wina. Hi mina Hosi leyi horisaka vuvabyi hinkwabyo. Tsundzukani, loko rito ri vuriwile, ri ta fanele ku humelela. Jesus said, Mark 11:22, if you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, but believe that what you said will come to pass, you can have what you said. Yesu u vurile leswaku eka Marka 11:22, loko mi nga ku eka ntshava leyi, suka, kutani u nga kanakani embilwini ya wena, kambe u pfumela leswaku leswi u swi vulaka swi ta humelela, u ta kuma leswi u nga swi vula. Now, each one in our own way now, bow your head. Make your confession. Lord, I believe your word. I hear your voice telling me that you're the same yesterday, today, and forever. Sweswi, un'wana na un'wana hi ndlela ya wena n'winyi. Sweswi, korhamisa nhloko ya wena, u endla ku tivula ka wena. Hosi, ndzi pfumela tsalwa ra wena. Ndzi twa rito ra wena ri ndzi byela leswaku wa ha ri ya luya wa tolo, namuntlha na hilaha ku nga heriki. I'm going to walk down and lay hands on this child because he's too little to know what it's all about. Precious little boy, about the size and the age of my little Joseph. And I want all of you to be praying. Praying. Lord, I hear your voice, I believe. Ndzi ta rhelela, ndzi ya tlhandleka mavoko ehenhla ka n'wana loyi, hikuva wa ha ri ntsongo swinene ku va a tiva leswaku swi hi mayelana na yini. Xifanyetana xo xonga kwalomu ka xiyimo na malembe ya Joseph wa mina lontsongo. Kutani ndzi lava leswaku hinkwenu ka n'wina mi va ekukhongeleni. Hosi, ndzi twa rito ra wena, ndza pfumela. Heavenly Father, we're bringing this audience to you for the healing of their body. And Lord, here sits a poor little child. He's attracting my attention all along in the message. Seeing a parent sit there holding the little fellow. Tatana wa le matilweni, hi le ku tiseni ka vayingiseri lava eka wena hikokwalaho ka ku horisiwa ka mimiri ya vona. Naswona Hosi, lahawani ku tshamile mbuyangwana n'wana lontsongo a ri karhi a koka rinoko ra mina hinkwako eku fambeni ka hungu, ku vona mutswari a tshamile lahaya a tlakurile na ku lohri lontsongo. Through medical science, there's not a hope for the little guy. There is a voice of God that rides over everything. And as this church joined together to make every commandment that I know how to do, the rest belongs to you, Father. I'm walking down and laying hands on that child. Hi sayense ya swa vutshunguri ku hava ntshembo eka nakulorhi lontsongo. Ku na rito ra Xikwembu leri khandziyaka ehenhla ka swilo hinkwaswo. Kutani tanihileswi kereke leyi yi nga hlangana kun'we ku endla nawu wun'wana na wun'wana lowu ndzi tivaka ku wu endla, leswi nga sala swi wela eka wena, Tatana. Ndzi le ku rheleleni na ku tlhandleka mavoko ehenhla ka n'wana yaloye. Jesus. May there be such a difference in the next time. Oh, hallelujah. Xikwembu Tatana, hi vito ra Yesu Kreste, ndzi tshinya leswi. Pfumelela matimba ma Xikwembu ku horisa ka Xikwembu. Ingaku ku nga va na ku hambana ko tano eka yena eka 5 wa timinetse leti landzelaka. Ingaku hinkwavo va nga ta eka Xikwembu hikokwalaho ka ku kwetsima ka wena. Heavenly Father, you gave the promise. That's all I know. You gave the promise. Oh, yes. Hallelujah. It has been done. It has been said. If you say to this, and I'm saying to every devil of sickness or affliction that's binding this audience, that's binding these people, every spirit of unbelief, I'm saying, depart from the people in the name of Jesus Christ. Tatana wa le matilweni, u nyiketile xitshembiso. Hi sweswo ntsena leswi ndzi swi tivaka. U nyiketile xitshembiso, xi endliwile tanihi laha xi nga vuriwa hakona. Loko u ku eka leswi, kutani ndzi le ku byeleni ka dimona rin'wana na rin'wana ra vuvabyi kumbe ku vaviseka loku ku bohaka vayingiseri lava, loku ku bohaka vanhu lava, moya wun'wana na wun'wana wa ku kala ku pfumela, ndzi ri sukani eka vanhu hi vito ra Yesu Kreste. Now we know it is written, and now it's been said, let it be done to the honor and glory of God. And in the name of Jesus Christ, it's asked. Sweswi ha swi tiva leswaku swi tsariwile, naswona sweswi swi vuriwile, a swi endleki eku xiximiweni na ku kwetsima ka Xikwembu, naswona hi vito ra Yesu Kreste swi komberiwile. Now you that can believe and do believe, no matter what happens, don't have to be the seed drop there. That little something inside of you, that voice. Sweswi n'wina lava nga ta pfumela na ku va mi pfumela, swi nga ri na mhaka leswaku ku humelela yini, a swi bohi ku va tano. Mbewu yi werile lahaya, nchumu lowuya wuntsongo endzeni ka n'wina, rito lero. Parent of this child, no matter what the condition of the child is, you believe the seed of God dropped into your heart, and that boy will get well? The rest of you is praying one for another. Do you believe that the seed of God dropped into your heart? My sickness is finished? Mutswari wa n'wana loyi, swi nga ri na mhaka leswaku xiyimo xa n'wana i yini, wa pfumela leswaku mbewu ya Xikwembu yi werile endzeni ka mbilu ya wena, leswaku mufana loyi u ta hola. Hinkwenu n'wina mi nga sala, mi le ku khongeleni un'wana eka un'wana. Xana ma pfumela leswaku mbewu ya Xikwembu yi werile etimbilwini ta n'wina? Vuvabyi bya mina byi herile. Then the prayer of faith has been prayed for you. Drive down that post, and if Satan ever tries, you come right back standing in that Spanish church that Sunday morning. The prayer of faith was prayed for me, and God promised. Amen. Kutani xikhongelo xa ripfumelo xi khongeleriwe n'wina. Belelani mhandzi yaleyo, kutani loko Sathana a tshuka a ringetile, mi vuyela endzhaku ku yima ekerekeni liya ya Spanish hi mixo wa Sonta luwa. Xikhongelo xa ripfumelo xi khongeleriwe mina, naswona Xikwembu xi tshembisile. The prayer of faith shall save the sick and God shall raise them up. It has to come to pass. Do you believe it? Say amen. God bless you. Now I'll turn the service back to Brother Rose, I suppose, your Brother Jewel Rose. Shall we stand and sing? Xikhongelo xa ripfumelo xi ta ponisa vavabyi, naswona Xikwembu xi ta va pfuxa. Swi fanele ku humelela. Xana ma swi pfumela? Mi nge amen. Xikwembu xi mi katekisa. Sweswi ndzi ta tlherisela ntirho eka Makwerhu Rose. Ndza tshemba lahawani Makwerhu Jewel Rose.